Unmatched, number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Miyerkules sa ika-19 sa buwan ng Nobyembre taong 2025 at sa atin pong Christmas countdown, 36 days bago pong araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita. Abangan humamaya sa ating mga pangunahing balita ang Visayan Bloc ng Kamara de Representantes nagpahayag ng suporta kay Pangulong Marcos sa gitna ng sunod-sunod na political attack. Ang Partido Federal ng Pilipinas dinipensahan din ng Pangulo. Deputy Speaker Ronaldo Puno naman itinanggi ang ulat na may pagbabago muli sa liderato ng House of Representatives. Blanco rin umano sa kung saan nanggaling ang naturang ulat. Ang Senado ng Pilipinas naman naghandog ng necrological service para kay dating Senator Juan Ponce Enrile. Ang legasiya ni Manong Johnny inalala ng kanyang mga kasamahan. Ang Office of the Ombudsman naman tiniyak ang mas marami pang malalaking personalidad na sasampahan ng kaso dahil pa rin yan sa flood control scandal. Abangan din sa ating provincial report mamaya ang closed fishing season dyan sa may Visayan Sea. Sinimulan na pong ipatupad ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Ang kooperasyon ay panawagan pa rin para yan sa mga mangingisda. Sa international news naman, si US President Donald Trump dinipensahan ng Saudi Crown Prince kaugnay sa Khashoggi murder. At sa sports balita, abangan din humamaya ang Orlando Magic, pinadapa ang Warriors sa kabila ng big-time performance ni Curry at Jimmy Butler. At live nationwide via satellite, narito hong detalye ng ating mga balita. Nagpahayag ngayon ng buong suportang Visayan Bloc kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa gitna ng sunod-sunod na pag-ataking politikal na umunoy naglalayong ilihis ang atensyon ng publiko mula sa tunay na mga gawain ng pamahalaan. Batay ho sa pahayag, ang mga banat sa Pangulo ay lumilitaw kasunod ng kanyang masidhing kampanya laban sa korupsyon. Isang kampanyang nagbukas ng malalaking investigasyon, naglantad ng bilyong pisong irregularidad at umuga sa mga matagal ng nakapwestong grupo ng impluensya at abusadong sistema. Binanggit ng naturang grupo na likas na may tututol kapag ganitong kalakihan ang tinatamaan ng reforma. Ulit tungkulin umano ng mga lingkod bayan na manatiling matatag at nakatuon sa pagsuporta sa laban ng Pangulo. Binigyang diin ng Visayan Bloc na ang mabuting pamahala ay hindi isyong politikal kundi isang obligasyong moral. Suportado nila ang Pangulo dahil suportado rin nila ang bawat Pilipinong nananawagan ng katapatan, integridad at pananagutan sa serbisyo publiko. Nanawagan din ng naturang grupo sa kapwa-opisyal ng pamahalaan at mamayan na huwag magpadala sa mga distraction at political theatrics. At sa halip ay magkaisa sa pagpapatupad ng mga reformang magpapatibay ng institusyon, magpapalakas ng tiwala ng publiko at maghahatid ng tunay na pagbabago. Ngit ng grupo, ang laban kontra korupsyon ay mas malaki isa sa sinumang individual, administrasyon o partido at dapat itong tapusin ng magsasama-sama. Tiniyak din ng Visayan Bloc na manatiling katuwang ng Pangulo sa pagtataguyod ng malinis, tapat at may prinsipyong pamamahala para yan sa ating bansa. Sa kaugnay din pong development, dinipensahan din ng Partido Federal ng Pilipinas si Pangulong Marcos laban sa mga alegasyon nitong si dating ako Bicol Representative Zaldico. Malalang magkakasunod nga na video message ang nilabas po nitong si Zaldico at tinukoy niya ang Pangulo bilang may kinalaman sa hanggang 100 billion pesos na budget insertion sa ilalim ng 2025 national budget. Ayon sa Partido Federal o Partido Federal ng Pilipinas, pawang walang katotohanan ng mga naturang alegasyon. Naniniwala ang grupo na hindi hahayaan ni Pangulong Marcos na mangyari ito sa ilalim ng kanyang administrasyon bilang patunay dito nila ay ang kanyang naging kautusan na imbestigahan o siyasatin ang flood control scandal na nangyayari sa bansa. Hinamon din ng political party ang dating mambabatas na bumalik na sa Pilipinas at patunayan ang kanyang mga alegasyon at maglabas ng patunay o katibayan sa mga ibinabantong mga paratang. Kasabay nito ay hinimok ng grupo si dating Congressman Ko na tumigil na sa paggawa ng mga walang basehang kwento o mga akusasyon at sa halip ay harapin na lamang ang kanyang mga kaso laban sa iskandalong bumabalot sa mga flood control project kung saan marami rito ay dahil daw sa mga isiningit na pondo. Samantala, isa umanong fake news ang social media post na kung saan ay makikita ang larawan ni First Lady Liza Araneta Marcos na may kalakip na caption na tila pagwelta sa naging banat ni Senadora Amy Marcos laban sa kanila ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
Binigyang diin ito ni Presidential Communications Office Secretary Dave Gomez kasunod ng pagkalat sa internet ng nasabing post na nais palabasin na mula sa unang ginang. Ayon kay Gomez, fake news ang nasabing post na nagsasabing hindi na siya makikipagtalo pa kay Senator Amy Marcos bilang kapatid ng kanyang kabiyak at bilang respeto na din, sabi ng si dating First Lady Imelda Romualdez Marcos. Kalakip din sa caption ng nabanggit na post na nagsasabing fake ang mga naging pahayag ng mambabatas, kakabit po ang panlalait sa pisikal na anyo ng senadora. Pagbibigay diin ni Gomez na peking balita ang naturang impormasyon. Samantala, mariing itinanggi ni dating Executive Secretary Lucas Bersamin ang pagdawit sa kanyang pangalan sa umunoy pangangasiwa sa mga isiningit na pondo sa ilalim ng 2025 national budget. Sa isang pahayag, pinasinungalingan ni Bersamin na kinausap at pinagbilinan niya si dating Department of Public Works and Highways Secretary Manuel Bunuan na sila na ang bahalang mga siwa sa 52 billion pesos na bahagi ng 100 billion pesos na budget insertion sa ilalim ng 2025 budget. Ayon kay Bersamin, hindi ba ituturing na credible source ng impormasyon si dating Department of Public Works and Highways Undersecretary Roberto Bernardo, lalo kung mukhang sabi-sabi lamang at galing sa ibang tao ang basihan ng kanyang mga pahayag. Una nang inahayag ng Malacanang na ang resignation nitong si dating Executive Secretary Bersamin ay dahil daw sa delikadesa. Inihayag din ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro na nanatili ang kumpiyansa ng Pangulo sa dating Executive Secretary. Sa iba pang mga updates, mga kabombo, si Deputy Speaker Puno itinanggi ang ulat na may pagbabago sa House leadership at sinabi rin na hindi daw alam kung saan nanggagaling ang mga naturang ulat o mga opinyon. May update po dyan si Bombo Annalyn Soberano. Mariing itinanggi ni House Deputy Speaker Ronaldo Puno ang umano'y ulat na magkakaroon ng palitan sa liderato ng Kamara. Batay kasi sa mga ulat na lumalabas mula sa iba't ibang sources, papalitan umano si House Speaker Bogie D. III at ang napipisil umano ng Malacanang ay si House Deputy Speaker at Antipolo Representative Ronaldo Puno. Sa pagkikipag-ugnayan naman ng Bombo Radio kay Deputy Speaker Puno, kay mariin nitong itinanggi na papalitan niya si Isabela 6th District Representative Bogie D. III. Pagtiyak ni Puno, suportado niya si Speaker Bogie D. Noong Lunes, nagpulong ang mga House leaders kasama si Speaker Bogie D at kanilang pinag-usapan ang issue kaugnay kay Saldico. Inihayag ni Puno na ang dahilan kung bakit pinalitan si Saldico bilang chairman ng Committee on Appropriations dahil nawala na ng tiwala sa kanya ang mga House members. Si Puno, ang chairman ng National Unity Party, ang ikalawa sa pinakamalaking partido sa Kamara. Sunod ito sa Lakas Christian Muslim Democrats o Lakas CMD. Si Puno ay kilala bilang staunch supporter ni dating House Speaker at later Representative Martin Romualdez. Pinalitan ni D. si Romualdez nang magbitiw ito bilang Speaker noong September 17. Si Romualdez ang presidente ng Lakas CMD habang si D ay party-mate ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa ilalim ng Partido Federal ng Pilipinas. Inihayag ni Puno sa Bombo Radio na hindi nito alam kung saan nanggagaling ang nasabing mga usapin. Pakinggan natin si Deputy Speaker Ronnie Puno. Rinig ko, wala ako sa 19th Congress, na medyo magaspang daw yung mga sagot sa kanila. Medyo napapagalitan pa sila. Lalapit sila, napapagalitan, gano'n. Tapos, papakangkuhan din naman lumalabas. So, I think because of that, maraming nawala ng tiwala sa kanya. No? And clearly, there were questions all over the place. Nag-umpisa na nun eh. Yung mga tanong-tanong ng mga Senado, di ba? Kaya, because of that, siguro, they wanted to come up with somebody that's going to be able to answer the questions and represent Congress properly. So ang rason nun, bakit siya natanggal? Because I guess the members of Congress felt he was no longer representing. Samantala, ayaw namang patulan ni Deputy Speaker Puno ang anumang issue naman laban kay Cavite Representative Kiko Barsaga. Sinabi ni Puno, nakatakdang talakayin na ng Ethics Committee ang complaint laban kay Barsaga sa susunod na linggo. Muli si Deputy Speaker Ronaldo Puno. Na lang natin pansinin yung mga tanong ng ganun. Kasi, Sus Maria naman,
Ang dami mga seryosong pwedeng pagkuhanan ng mga tanong, wag bakit sa kanya pa. Di ba? I mean, if other people will ask that, na, have a presumption of rationality, di ba? Di sasagutin natin, pero yung, wag naman kahit sino na lang. Anyway, yung si Barsaga, pag-uusapan ng Committee on Ethics yan next week. So, doon na siya magpaliwanag. Ulitin niya siguro yung kanyang gusto mangyari dyan, doon, sa committee, pag nananagot na siya. Si Deputy Speaker Ronaldo Puno. Samantala, dahil nga sa unavailability ng mga key resource person para sa schedule sana na pagdinig ng House Committee on Public Accounts na kaugnay sa Manila Bay Dolomite Beach Project, hindi natuloy ngayong araw. Ito ay base sa anunsyo ni House Committee on Public Accounts Chairman Terry Redon. Mula sa Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Meron ho tayong 12 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Pinangangambahan ng ilang personalidad sa sektor ng pagnenegosyo ang epekto na maaari pong idulot ng kontrobersya sa flood control scandal at iyong korupsyon na nangyayari sa gobyerno ng Pilipinas. Ayon kay dating Finance Secretary Benjamin Jokno, 16 na area ng construction na maaari pong makaranas ng dagok dahil sa naturang issue. Ipinaliwanag ng dating kalihim na hindi lamang kasi ang mismong construction ng iba't ibang proyektong pang-infrastruktura ng gobyerno ang apektado rito. Magiging domino effect na rin anya ito magkakaroon ng domino effect ito sa iba pang mga area of construction tulad ng mga pabahay, o yung mga pagpapatayo ng bahay, eskwelahan, pasilidad, mga gusali o mga pagtatayo ng mga negosyo. Maaari rin anyang matigil kapag natigil na mga nakalinyang proyekto dahil yan sa korupsyon. Ayon pa sa dating kalihim, ngayong huling quarter ng taon ay nararamdaman na ang epekto ng dulot ho ng mga investigasyon dahil sa maanumalyang flood control project at ang serye ng korupsyon na kakambal nito. Dagdag pa ng dating finance chief, maaari pa niya itong magtagal hanggang sa second quarter ng susunod na taon sa panahong dapat sana ay malakas ang construction dahil panahon ng tag-init. Nagbabala rin si Jokno na kapag nagtagal pa ang pagtugon ng gobyerno sa nasabing issue, hindi niya malayo na lubhang magpatuloy din na matinding dagok nito sa sektor ng pagnenegosyo. Samantala, naglabas naman po ng mabigat na pahayag si Davao City 1st District Representative Paulo Pulong Duterte laban sa Department of the Interior and Local Government Secretary Junvic Rimulya. Tinuligsan ni Duterte ang babala ni Rimulya na ang mga panawagan para sa pagbibitiw ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay close to inciting to sedition. Ayon sa mambabatas, tila nagiging martial law na ang pahiwatig ng administrasyon dahil sa ganitong paninindigan ng ilang opisyal. Binigyang diin niya na hindi dapat ituring na krimen ang malayang pagpapahayag ng saloobin ng mamamayan. Tanong niya kung demokrasya pa raw ba ito o emotional support group ng mga madaling mapikon na opisyal ng gobyerno. Ang issue ay nagugat nga sa mga panawagan ng ilang grupo na magbitiw na ang Pangulo dahil sa umano'y kakulangan sa pamumuno. Sa kabila nito, nanindigan ng Palasyo Malacanang na buo pa rin ang suporta ng militar, kapulisan at lahat ng ahensya kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Dako pa tayo sa iba pang mga balita mga kabumbo. Diyan sa may bahagi po ng Ombudsman, tiniyak po ng Office of the Ombudsman na patuloy na tututukan na mapanagot yung mga sangkot sa flood control scandal at yung pong pagkahain ng kaso sa Sandigan Bayan, masusundan pa raw ho ito. May update po dyan, live report si Bombong Gran Hilario. Tiniyak ng Office of the Ombudsman na kanilang patuloy na tututukan pa rin ang mga kasong may kinalaman sa manumalyang flood control projects ng pamahalaan. Ibinahagi mismo ni Assistant Ombudsman Miko F. Clavano, makakaasa mo ang publiko sa kanilang di pababayaan ang patungkol rito. Makasesiguro din anya na walang kinatatakutan at pinababuraan ang mga kasong isinasampa o investigasyon kaugnay sa flood control scandal, kung saan marin pa niyang inihayag ang paninindigan ng pondo ng gobyerno sa flood control ay upang maresolba ang pagbaha at hindi pa payamanin lamang ang ilan. Dahil rito kanyang sinabi na bilang tanod bayan, kanilang papanagutin mga sangkot na opisyal at kontratista sa issue ng korupsyon. Narito ating pakinggan si Assistant Ombudsman Miko F. Labano. The Office of the Ombudsman assures the Filipino people that we will pursue this case firmly, independently, and without fear or favor.
Public funds were meant to protect communities from flooding, not to enrich officials or private contractors. Those responsible will be held to account. Kasunod ang naturang pahayag ng formal maihain ng Office of the Ombudsman sa Sandigan Bayan ang patong-patong na mga kaso laban sa ilang opisyal dawit sa kontrobersiya. Kanilang kinasuhan si former Ako Bicol Party List Representative Zaldico, mga opisyal ng Department of Public Works and Highways at Board of Directors ng Sunwest Corporation tungkol sa manumalyang proyekto sa Nawana Oriental, Mindoro. Ngunit binigyan din ni Assistant Ombudsman Miko Clavero na bagamat ito ang una, asahan niya raw na may kasunod pa ang mga may isasampa. Nauna lamang raw dito sapagkat ang naturang kaso ay ang siyang nauna rin maisumite o maihay ng Independent Commission for Infrastructure o ICI sa kanilang tanggapan. Muli si Assistant Ombudsman Miko Clavero, spokesperson ng Office of the Ombudsman. This is the first case that was referred by the ICI, and as a result, it is the first case to be filed in court. I would like to emphasize that this is the first of many cases that will be filed in court. There are several cases in the preliminary investigation stage and more in the fact-finding stage. We will update the media and the public as these cases become ripe for filing in court as well. Kung babalikan ang mga kasong isinampa ng Ombudsman laban kina former Congressman Zaldico at iba pa ay ang malversation of public funds through falsification of public documents at paglabag sa Section 3 ng Republic Act 3019 o ang Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Habang sinampahan ng hiwalay na kaso pa si Zaldico sa paglabag nito ng Section 3B ng Republic Act 3019 sa pagtanggap ng unwarranted financial o pecuniary benefits. Muli ating may isa pang ulit na pakinggan si Assistant Ombudsman Clavero. Malversation of public funds through falsification of public documents under Article 217 in relation to Article 171, Paragraph 4 of the Revised Penal Code, violation of Section 3E of the Anti-Graft and Corrupt Practices Act, or RA 3019, and for former Congressman Ko, violation of Section 3H of RA 3019 for receiving unwarranted financial or pecuniary benefits. Nag-uulat live mula Office of the Ombudsman. Yes, Bombo Genesis. Yes. May timeline ba na naibahagi ang Office of the Ombudsman para dun sa susunod na filing of cases maliban or after nitong pag-file nila kahapon kay Zaldico? Sa kasalukuyan, wala pang naibabahaging tiyak na petsa kung kailan niya ang susunod na pag-ahain ng kaso muli sa Sandigan Bayan. Ngunit pagtitiyak ng Ombudsman na gumugulong ang kanilang mga investigasyon at pagsasapinal ng mga reklamo at kaso posibleng at asahan na maihain sa Sandigan Bayan kontra sa mga tiwali o dawit na opisyal sa flood control projects. Bobo Genesis. Okay. Maraming salamat, Bombo. Nag-uulat live mula Office of the Ombudsman. Ito si Bombo Grantilario and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! 19 na minuto makalipas ang 12:00 ng katanghalian. Tinutulan ho ng National Union of People's Lawyers ang paglibing kay dating Senate President Juan Ponce Enrile sa libingan ng mga bayani sa Fort Bonifacio dyan sa May Taguig City. Sa isang pahayag, sinabi ng grupo ng mga human rights lawyer na ang paglilibing kay Enrile sa libingan ng mga bayani ay pagbaliwala sa mga danyos na iniwan ng martial law at makakasira umano sa pundasyon para yan sa bayad pinsala, pagbawi ng ari-arian at paghilom ng lipunan mula sa karahasan. Para sa grupo, ang naturang hakbang ay seryosong pagbaluktot ng kasaysayan at malupit na paalala ng parehong revisionismo ng inibing si dating Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa parehong sementeryo noong 2016. Git din ng grupo na ang libingan ng mga bayani ay hindi himlayan para sa mga sumira ng demokrasya, unang-una sa sistematikong pang-aabuso, kundi nilikha ito para sa mga naging inspirasyon at mabuting halimbawa na walaan niya kina Marcos Sr. at Enrile. Ayon pa sa grupo, si Enrile na nagsilbing defense minister sa ilalim ng Marcos Sr. administration ay siyang nanguna sa sentro ng martial law, gaya ng malawakang pag-aresto, pagkulong, torture, pagkawalan ng mga individual, media shutdown,
at pagbunyag sa mga kalayaang sibil o pagbuwag sa mga kalayaang sibil. Ngayon din, sinabi rin ng grupo na ang pagkalas nitong si Enrile mula sa Marcos Sr. Administration noong 1986 ay hindi nito mabubura ang kanyang mga kasalanan. Ngayong araw nga ay isinasagawa mga kabombo ang necrological service para kay Enrile diyan sa may mataas na kapulungan bilang nagsilbi dati na dating Senate President. Nagkakaroon na po ng public viewing simula pa kaninang umaga mga kabombo habang meron din pong public viewing sa burol ho ng yumaong Senate President sa araw ng Biyernes, Nobyembre 21 at ililibing sa Nobyembre 22 sa libingan ng mga bayani base sa pagkumpirma ng kanyang anak na si Katrina o Secretary Katrina Ponce Enrile. Samantala, kuha po tayo ng kaganapan dyan sa Maya Senado. Naghandog nga po ng necrological service para kay dating Senate President Juan Ponce Enrile. Ang legasiya ni Manong Johnny, inalala ng mga kasamahan at ilang senador. Kaugnay niyan, may nakakalapang report si Bombo JC Galvez. Bombo Genesis, Bombo Everly, nag-alay nga ng necrological service ang Senado para sa yumaong si dating Senador Juan Ponce Enrile. Eksaktong alas 8:48 ng umaga dumating ang mga labi ni Enrile kung saan sinalubong ang yumaong senador ng honor guards na kinabibilangan ng mga miyembro ng Philippine Air Force, Philippine Army at Philippine Marines. Ang isang anak lamang ni Enrile na si Katrina Ponce Enrile at mga apo nito ang present sa necrological service sa Senado para nga dito kay Manong Johnny. Kabilang naman sa mga senador na naghatid ng eulogy at tribute kay dating Senador Enrile ay si Senate President Vicente Soto III, Senate President Pro Tempore Ping Lacson, Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri, Senators Erwin Tulfo, Robin Hood Padilla, Jinggoy Estrada at J.V. Ejercito. Sa mga dating senador naman na naghandog ng eulogy ay si dating Senador Richard Gordon. Ibinahagi ni Gordon ang tungkol sa early life ni Enrile kung saan lumaki umano si Manong Johnny habang tinitiis daw ang diskriminasyon. Ikinalungkot din niya na madalas kutsain si Enrile ng kanyang mga kaklase noon. Ipinayag pa ni Gordon ang kanyang malaking paggalang kay Enrile at sinabi niya palagi niya itong tinatawag na Sir. Narito pakinggan natin ang bahagi ng payag ni dating Senator Richard Gordon. He grew up enduring social discrimination. Classmates mocked him as a bastard. His own words. He thought, yes, I'm a bastard. By accident. But you are all bastards by choice. He was born into deep poverty. He walked barefoot on the streets of Cagayan to stay in school. He worked as a houseboy for his aunts. And at only 17, when the war against the Japanese broke out, he joined the guerrilla resistance. I first met JP, and I never called him that. I called him Sir all the time. Until now, I would be privileged to call him Sir. First met him when I was still a law student in UP, grieving the assassination of my father and seeking justice after years of delay. And I wasn't sure of what reception awaited me. Samantala, nagpaabot din ng huling pamamaalam si Pampanga's 2nd District Representative Gloria Macapagal Arroyo. Ayon kay Arroyo, mananatiling nakatatak sa kasaysayan si Enrile bilang isa sa mga kahangahangang figura sa politika, isang alamat sa kanyang sariling panahon. Sinabi niyang, ang tindi ng talino, usay sa politika at makapangyarihang presensya ni Enrile ang nagpatatag sa kanyang pagiging isa sa pinakamatagal at pinakakilalang lingkod bayan ng kanyang panahon. Narito pakinggan naman natin ang bahagi ng pahayag o ng mensahe ni Representative Gloria Macapagal Arroyo. We were senators together in the 10th Congress, and I had a chance to marvel at his mastery, especially when he sponsored the comprehensive tax reform of 1997. When I was president, he sponsored the Human Security Act of 2007, something which our country needed to address the threat of terrorism to the national security of the country. Sa mga kasalukuyang senador, unang nagbigay ng eulogy si Senator Erwin Tulfo, sinundan niyan ni Senator Robin Hood Padilla, Senator Jinggoy Estrada at J.V. Ejercito. Narito pakinggan naman natin yung kanilang mensahe para nga dito kay dating Senate President Juan Ponce Enrile. About a month before he departed, I had the privilege of visiting him in his home. I went there seeking guidance, earnestly desiring insight on how to become an effective legislator, how to navigate the responsibilities of public office, and how to serve with both conviction and humility. Ako po'y pinahanap niya sa kanyang aid. Nagulat po ako
Ang sabi nung aide niya, pinapatawag ka. Sabi niya, iho, doon ka mula sa isang panukala mo. Huwag mo munang i-touch ang patungkol diyan sa September 21 dahil marami kang makakaaway. And I am fortunate not only to have worked alongside him in the halls of this august chamber, but to have been mentored by him and given the rare chance to know him up close. Pag-akbang ko rito sa Senado, talagang panay ka ba ang aking pong naramdaman? Dahil nung ako po ay nanalo bilang senador noong 2013, alam naman natin ang Senado ay ibang level na. During the first session day, ang katabi ko naman si Juan Ponce Enrile. Bilang isang seatmate ay naging komportable lagi akong kinakausap ni Manong Johnny. Samantala, narito naman yung bahagi ng eulogy ng mga leader ng Senado na pinangunahan ni Majority Leader Mig Zubiri. Sinundan niya ni Senate President Pro Tempore Lacson at huling nagbigay ng mensahe o eulogy si Senate President Tito Soto. Narito pakinggan natin ang kanilang eulogy. You know, he didn't make my work very difficult. I did not have to make necessary motions on the floor because he would rule so well in the rostrum that nobody else could question his ruling. And that was it. And we continued the day. Unfortunately, the mentor lost. And ironically, the mentor won. After the election, you asked me na sabi mo sa akin, Ping, kunin mo yung aking mga legislative staff. Magagaling yun. Of course I did. 25 years later, they are still with me. Juan Ponce Enrile's public service record covers 8 presidencies, as mentioned, from Ferdinand Edralin Marcos in 1968 to Ferdinand Romualdez Marcos in 2025. It was a roller coaster ride in tandem with the history of the Philippines, with high and low points, with choices and chances taken. And through it all, reaching the finish line in the ripe age of 103. Akala nyo, Bombo Genesis, Bombo Everly, matapos ngayong eulogy, nagbigay naman ng response ang isa niyang anak na si Catrina Ponce Enrile dito nga sa necrological service ng kanyang ama sa Senado. Narito pakinggan naman natin yung kanyang mensahe. 23 years. That's how long these halls knew the measured steps of Juan Ponce Enrile. That's how many years you called him Manong Johnny. Not out of obligation, but out of genuine affection for a man who understood something vital. That this chamber's true power lies not in its votes, but in its capacity for grace. Dumalo naman si Senators Bam Aquino, Sherwin Gatchalian, Lito Lapid, Mark Villar, Loren Legarda, Rodante Marcoleta, dating Senador Jambi Madrigal, Kit Tatag at Makati Mayor Nancy Binay. Noong Lunes nga ay noong Nobyembre 17, inoprobahan ng mataas na kapulungan ng Senado ang Senate Resolution number 30 na nagpapayag ng pinakamalalim na pakikiramay at taus-pusong pakikidalamhati sa pagpanaw ni Enrile. Ayon kay Senate President Soto, maaalala si Manong Johnny dahil sa kanyang talas ng isip at tapat na malasakit sa sambayan ng Pilipino, lalo na sa mga empleyado ng Senado. Personal namang ipinresenta ng Senado sa pamilya Enrile ang resolusyon ng pakikiramay at pagkilala sa mga nagawa para sa bayan ni dating Senador Enrile. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jessica. Yes, Bombo Genesis. Any message from Senator Bam Aquino? Galing si Senator Bam sa pamilya Aquino na nakasama ni dating Senate President Juan Ponce Enrile nung siya'y bumaliktad from the Marcos papunta sa EDSA People Power Revolution. May mensahe ba siya? Yes, Bombo Genesis, bukod nga dito kay Senator Bam Aquino, sinubukan nating kunan ng ilang mensahe din yung ilang mga senador, ngunit hindi na nagbigay itong mensahe yung mga senador, at ito rin si Senador Bam Aquino, at yun nga, pagkatapos nga nitong eulogy ng mga senador at dati niyang kasamahan, ay nagsimula na rin yung public viewing para naman dito sa mga gustong sumilip para nga dito kay dating Senate President Juan Ponce Enrile. Bombo Genesis. Okay, sige. Maraming salamat, Bombo Genesis.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Sa ibang balita, isasailalim po sa yellow alert ang Visayas Grid ngayong hapon ng Miyerkules dahil sa force outage sa ilang planta ng kuryente. Magiging epektibo ito mamayang alas 3 ng hapon hanggang alas 8 ng gabi. Ayon sa National Grid Corporation of the Philippines, nasa 14 na planta ng kuryente ang nag-force outage sa pagitan ng buwan ng Abril hanggang Nobyembre. Nasa 4 dito ay mula pa noong nakalipas na taon, habang ang 2 iba pang planta ng kuryente ay simula pa noong 2023. Mayroon namang 4 na planta ang gumagana sa derated capacities o bawas na kapasidad. Sa kabuuan, nasa 898.6 megawatts ang hindi available sa Visayas Grid. Mayroong available capacity ngayon ang Visayas Grid na 2,694 megawatts na kaya namang makatugon sa peak demand na 2,351 megawatts. Samantala, nananatiling nasa normal na kondisyon naman ang Luzon at Mindanao Grid. Update ho tayo sa iba pang mga balita, mga kabombo. Ang Independent Commission for Infrastructure, ang hepe ho nito, siguro ang mas marami pang mga kaso na maire-rekomenda sa Office of the Ombudsman. Habang ang komisyon, mas lalo para kong pursigido sa pagpapanagot sa kabilapuyan ng mga issue dito sa ating bansa. May update si Bombo Isa Cotoner. Bombo Genesis, Bombo Ever, inihayag ng Independent Commission for Infrastructure na asahan pa ang karagdagang mga rekomendasyon para sa pagsasampa ng kaso sa Office of the Ombudsman kaugnay ng manumaliang flood control project sa bansa. Ito ay matapos maihain ng Ombudsman ang unang kaso sa Sandigan Bayan na kaugnay rito. Ayon kay ICI Chairman Retired Justice Andres Reyes Jr., itinuturing niya ito isang turning point sa pagpapalagot sa mga nasa likod ng flood control scandal. Patunay umano ito na umiiral ang batas at magbubunga ang kanilang investigasyon. Dagdag ba niya, ang unang kasong ito ay lalo pang nagudyok sa komisyon na paigtingin ang kanilang mga hakbang laban sa katiwalian. Gihit ni Reyes, simula pa lamang ito at inaasahan na mas marami pang pangalan at kasong may susumite sa mga susunod na araw. Naniniwala rin siyang malapit na mabawi ang pondo na ninakaw mula sa bayan. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni ICI Chairman Retired Justice Andres Reyes Jr. This filing inspires us to work even harder for our countrymen. It is a hard-earned victory and a triumphant step forward on the road to lasting and rightful justice. It shows that the machinery of law and due process is working as it should. We are now closer to recovering what was stolen. Moving forward, expect more names to come out and more findings to follow. We will continue to work hard for the Filipino people. Kabilang sa sinampahan ng kaso, ang dating Bicol Party List Representative Zaldico at ilang pa pang individual sa naugnay sa regularidad sa flood control project sa Oriental Mindoro. Inihayag ni Reyes na Setyembre 29 nila ito inirekomenda sa Office of the Ombudsman at umabot lang ng halos 2 buwan bago masampa sa Sandigan Bayan. Samantala, sinabi naman ni ICI spokesperson Attorney Brian Kito Saka na mas determinado ang komisyon ngayon na ituloy ang investigasyon at papanagutin ang mga sangkot sa kabila ng umiigting na political noise sa bansa. Ayon sa kanya, nakatuon lamang ang ICI sa masusing pagsusuri, investigasyon at pagbabalik ng pondo ng bayan. Kaugnay yan, pakinggan natin ang naging kasagutan ni ICI spokesperson Attorney Brian Kito Saka sa naging pagtatanong ng Bombo Radio Philippines. Hindi with all the political noise na nangyayari ngayon sa bansa natin, nakaka-apekto ba ito dun sa investigation nyo? Ang ingay na pinakikinggan ng ICI is yung ingay na humihingi ng hustisya, humihingi sila ng mga galit sa corruption. Because basically, yan talaga yung mandato namin. We have to look into these flood control projects, hulihin yung mga yan, dalhin sa korte. Sabi nga ni Secretary Dizon, kunin yung mga nanakaw, ibalik sa tao. No? So, inaapektuhan kami kasi in the sense na mas gigil kami, mas gusto namin pagbutihin yung aming trabaho para mabigay namin kung ano yung hinihiling tao bayan.
Mula sa lungsod ng Taguig, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Samantala, mariing tinutulan po ng mga bansang may mayayamang ekonomiya na Group of Seven ang paggamit ng puwersa at coercion sa pinagtatalunang karagatan na saklaw ang West Philippine Sea. Ang G7 o Group of Seven ay binubuo ng Canada, France, Germany, Italy, Japan, United Kingdom at Amerika. Sa isang statement, sinabi ng Department of Foreign Affairs na kabahagi ang Pilipinas sa pananaw ng grupo sa kahalagahan ng seguridad at kaunlaran sa karagatan para sa pandaigdigang katatagan, economic resilience at kapakanan ng lahat ng mga nasyon at sa pagpapatibay rin ng United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS. Nagpahayag din anya ng seryosong pag-aalala ang Group of Seven kaugnay sa mga insidente ng paggamit ng mapanganib na maniobra at water cannons, gayon din ang mga hakbang para higpitan ang kalayaan sa paglalayag at pagpapalipad sa pamamagitan ng militarisasyon at coercion sa disputed waters. Sa huli, pinasalamatan ng Pilipinas ang Group of Seven sa panawagan nito para sa seguridad, katatagan at kaunlaran sa Indo-Pacific region, kabilang na dyan sa pinag-aagawang karagatan at ang muling paggiit ng grupo sa kahalagahan ng 2016 Arbitral Award bilang basihan para sa mapayapang pamamahala at pagresolba sa mga salungatan sa karagatan. Meron na lamang tayong 24 minutes bago sumapit magkakabombo ang alauna ng hapon. Tinatayang aabot naman sa 32.4 billion pesos ang halagang kailangan para makumpleto ang pagpapatayo sa 1,823 na health center sa ilalim ng Department of Health. Hindi pa po natatapos. Ito naging tugon ni Senator Pia Cayetano na siyang nagpresenta ng panukalang pondo ng Department of Health sa Senado sa interpelasyon sa panukalang pondo ng ahensya para sa 2026. Nang tanungin nitong si Senator Loren Ligarda kung ilan pa ang mga nakatiwangwang o hindi pa natatapos ng pasilidad sa ilalim ng Health Facilities Enhancement Program ng Department of Health. Inayag din ni Senator Cayetano na ang kinakailangang halaga ay hindi pa kasama sa National Expenditure Program dahil nakatakda pa lamang na magbigay ang Health Department ng mga detalye kaugnay sa mga hindi pa natapos na health center para mahanap kung ano ang mas madaling maayos. Subalit nagpahayag ng pagkalito si Senator Ligarda, hindi pagkakasama ng pondo dahil nauna na anyang sinabi ng Department of Budget and Management sa isang pahayag na kanilang uunahin ng mga hindi pa nakukumpletong mga istruktura. Gayun din, kinwestiyon ni Senator Ligarda kung bakit patuloy pa rin ang ganitong problema sa Department of Health na may daan-daang mga hindi natapos na istruktura sa kabilayan ng bilyong-bilyong pisong mga pondo. Paliwanag naman ni Senator Cayetano, maaring dahil ito sa zero budgeting system kung saan hinihingi lang ng Department of Health ang pondo na kaya nilang magamit sa loob ng isang taon. Maalalang unang nabunyag na may mga nakatiwangwang na hindi pa rin operational health center sa paghimay ng panukalang pondo ng Department of Health sa ilalim po yan ng House of Representatives. Dito, inisyal na natuklasan na tanging 200 o 200 mula sa 600 health center ang operational. Samantala, kuha tayo ng report mula dyan sa Armed Forces of the Philippines. Nakikipag-ugnayan na po ngayon ang sandatahang lakas sa pambansang pulisya para po yan sa posibleng mga isasampang kaso laban sa mga nagpapakalat ng maling impormasyon. Kaugnay niyan, may report si Bombo Bea Piniza. Kasalukuyan ang nakikipag-ugnayan ng Armed Forces of the Philippines sa hanay ng Philippine National Police para sa mga posibleng kaso na isasampa laban sa mga individual na nagpapakalat ng mga maling impormasyon hinggil sa tunay na kinaroroonan ngayon ni retired Philippine Marine Corps member or Delegada Gutesa. Ayon kay Acting Armed Forces of the Philippines spokesperson Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, bilang ang focus ng militar ay nasa pagprotekta sa mga nasasakupan ng Pilipinas at sa pambansang interes at maging sa seguridad, sila ay dumudulog na sa pambansang pulisya para naman sa mga legal actions and remedies para mapanagot ang mga personalidad sa likod ng paninirang puri sa sandatahang lakas ng Pilipinas. Ito ay kaugnay pa rin nga noong nauna ng pahayag ni dating kongresista na si Mike Defensor kung saan inihiyag niya na itinatago ng Philippine Navy at maging ng Philippine Marine Corps si Gutesa kaya hindi ito mahagilap kung saan. Kaugnay pakinggan natin ang tinig ni Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, acting AFP spokesperson ng sandatahang Pilipinas. The AFP has been in close coordination with the Philippine National Police when it comes to possible legal actions or remedies for people who have been involved in besmirching the AFP or the government. The AFP has been
Panig naman ng pambansang pulisya, bagamat wala tong opisyal na koordinasyon ng Armed Forces of the Philippines sa kanilang hanay, ay kinumpirma naman ni Philippine National Police Spokesperson at Public Information Office Chief, Police Brigadier General Randolph Tuanyo, na handa nilang aksyonan ng kahit anumang hinaing na idudulog ninuman sa kanilang tanggapan kahit pa ang hukmong sandatahan. Dagdag pa ni Tuanyo sa kabila man ng mga naunang pahayag na ito at maging sa pahayag ni Senator Amy Marcos hinggil nga sa paggamit umano ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng illegal na droga mananatiling apolitical at non-partisan ang hanay ng pulisya. Ang buong hanay din anya ng Philippine National Police ay nanindigan na kailanman ay hindi sila makikilahok sa mga usaping politika kung saan binigyan diin na mananatili silang profesional at mananatiling tapat sa chain of command at maging sa konstitusyon. Kaugnay nga, pakinggan naman natin ang tinig ni Police Brigadier General Randolph Tuanyo, ang tagapagsalita ng Philippine National Police. Sa ngayon po, bagamat hindi opisyal yung coordination ng nabanggit, ang Philippine National Police naman po ay handang tanggapin ang lahat ng hinaing na itutulog po sa pambansang pulisyan. Ang Philippine National Police po ay isang professional, non-partisan organization at kami ay mananatiling loyal sa konstitusyon at sa chain of command. Kami po ay ang Philippine National Police ay hindi makikihalo sa anumang usaping pampolitika. Samantala, kaugnay naman sa mga naging naunang kilos protesta nitong mga nakaraang araw at itong sa bahagi ng EDSA People Power Monument, inihayag ni Tuanyo na ang dahilan kung bakit di na muling pinayagan ng sanay pangatlong araw na rally sa bahagi nga nitong EDSA People Power Monument ay dahil sa mga hindi natupad na pangako sa ilalim ng Memorandum of Understanding. Sa kabila naman nito ay nananatiling general peaceful ang mga ikinasang kilos protesta ng mga grupong nagpahayag ng kanilang mga panawagan at maging ng kanilang mga saloobin. Yan muna mga updates mula dito sa Quezon City. Ito si Bombo Bea Peniza. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of youth and information. Basta Radio, Bombo! Sa ilan pang mga balita, nagpaalala ang Department of Health sa mga employers sa mga pribadong sektor sa kanilang mandato na ibigay ang mandatoryong 13th month pay ng mga empleyado bago ang Disyembre 24. Ayon kay Department of Labor and Employment Bureau of Working Conditions Director Alvin Curado, ipinaalala ni Labor Secretary Bienvenido Laguesma noon pa lamang Oktubre at Nobyembre ang responsibilidad ng mga employer sa kanilang mga empleyado na magbigay ng 13th month pay o katumbas niya ng isang buwan na sahod. Binigyang diin ng naturang opisyal na nakasaad sa Labor Code of the Philippines at Presidential Decree No. 851 na kwalipikado ang mga manggagawa sa mga pribadong kumpanya para sa kanilang 13th month pay. Gayun din ng mga rank and file employees na sinasahuran ng fixed o guaranteed wage kasama ang komisyon basta't nakapag-render ng isang buwan sa trabaho. Ang mga may multiple employers, mga nag-resign, ang mga na-terminate sa trabaho o nasa maternity leave ay tatanggap din ng salary differential. Ang mga hindi naman saklaw ng 13th month pay ay yaong mga nagtatrabaho sa personal service, gayon din na mga kumikita sa ito'y nakabase lamang doon sa kanilang matatanggap na komisyon. Samantala, nanguna po si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa muling pagbubukas ng Phil Sports Complex sa National Sports Museum Building sa Meralco Avenue sa lungsod ng Pasig. Nakasama ng Pangulo si First Lady Marie Luis Araneta Marcos, gayon din sina Philippine Sports Commission Chairman John Patrick Gregorio, Philippine Olympic Committee President Abraham Tolentino at Pasig Mayor Vico Soto. Sinasabing malaki ang naging partisipasyon ng unang ginang sa renovation ng Phil Sports Complex na kung saan ay naging bahagi ng pagsasaayos ang dormitoryo o dormitory oat dining facilities para sa mga atleta. Batay sa impormasyon ay naging parte din ng proyekto ang modernisasyon ng grandstand at paglalagay ng LED scoreboard, protective netting at stainless steel railings. Kasama din sa inayos ang Philippine Sports Museum at ang administrative building ng Philippine Sports Commission. Nanawagan naman si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng mas malawak na pagtutulungan ng pamahalaan, ang private sector at ordinaryong mamayan para mapalakas ang takbo ng ekonomiya ng ating bansa. Sa kanyang talumpati sa anibersaryo pa rin ng Age is Busy, sinabi ho ng Pangulo na mahalagang matiyak na may reliable financial service, sapat na oportunidad sa trabaho at komportableng pamumuhay ang bawat Pilipino. Ayon sa Pangulo, kailangang panatilihing bukas ang Pilipinas sa mga investor sa pamagitan niya ng malinaw na mga patakaran, paglikha ng dagdag na trabaho at pagsuporta sa mga industriya at negosyong nagbibigay kabuhayan sa mga komunidad. Dagdag pa ng Pangulo, dapat magsama-sama ang lahat upang may pakita na ang Pilipinas ay isang nation of promise o isang bansang may malaking potensyal para sa investment, business expansion at pangmatagalang pagunlad.
Tiniyak din ng Pangulo na patuloy ang pamahalaan sa paglikha ng isang investment-friendly environment upang mas maging tiwala ang merkado at makamit ang mga Pilipino ang mas maayos at mas maginhawang pamumuhay. Samantala sa oras pong ito, dumako po tayo sa mga balita mula sa lalawigan. Si Senior Deputy Majority Leader Lawrence Defensor hinimok ang pagsasagawa ng malalimang investigasyon sa mga aligasyon ni dating Congressman Zaldico. Kaugnayan may report ang Bombo Radio Iloilo. Nanawagan si Iloilo 3rd District Representative at Senior Deputy Majority Leader Lawrence Defensor ng isang malalim at komprehensibong investigasyon sa mga alegasyong ibinunyag ni resigned Ako Bicol Party List Representative Zaldico. Ayon kay Defensor, seryoso ang mga alegasyong ito at hindi dapat baliwalain, lalo na dahil si Ko ay dating chairman ng House Appropriations Committee. Sinabi niya na dapat klarong sagutin ng pamahalaan at ng mga taong nadadawit ang mga nasabing paratang. Inulit pa niya na ang nagaganap na flood control scandal ay isang uri ng plunder sa pinakamataas na antas. Matatanda ang inakusahan ni Ko sina President Ferdinand Marcos Jr. at dating House Speaker Martin Romualdez na umano'y nag-utos ng 100 bilyong piso na insertion sa panukalang 2025 national budget. Sa ikatlong bahagi naman ng kanyang umano'y corruption tell-all na inilabas sa publiko, sinabi ni Ko na tinakot umano siya ni Romualdez na papatayin kung magsasalita siya tungkol sa pagkakasangkot nito sa flood control scam o kung sakaling bumalik siya sa bansa. Hindi dapat ibaliwala ito. Dapat seryosohin ito at dalhin sa investigasyon dahil siya ang nanging chairman ng Appropriations Committee ng Kongreso. Sigurado akong dapat mapatunayan ito at dapat sagutin ito ng gobyerno ng mga inaakusahan niya dahil hindi ito mababaw lang. Plunder ito and plunder of the highest order ito at dapat malalim na investigasyon at lahat ng sangkot dapat masama sa makukulong bago magpasko. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo G. Zapadios. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Diyan pa rin sa Visayas mga kabombo, ang search at retrieval operation sa mga missing dahil yan sa Bagyong Tino at Bagyong Juan, itinigil na o pinahinto na ang Negros Island region. Nakapagtala po ng hanggang sa 74 o 75 na mga nasawi habang mayroon pang 40 o 4 na pong mga missing. May update po dyan ng Bombo Radio Bacolod. Pinahinto na ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC ang search, rescue and retrieval operation sa mga missing kaugnay ng naganap ng mga pagbaha dala ng Bagyong Tino at Bagyong Juan. Sa panayam ng Bombo Radio Bacolod kay Office of the Civil Defense Negros Island Region Director Donato Sermeno III, ipinabatid sa kanila ng NDRRMC noong weekend, Nobyembre 16, na terminated na ang nasabing operasyon. Ayon kay Sermeno, kahit na terminated na ang operasyon, maaari pa ring dumulog sa OCD NIR ang mga pamilya sa Negros Island Region na mayroon pang missing na kamag-anak at ituro ang mga lugar na gustong bigyan ng focus sa paghahanap. Tiniyak nito na willing na tumulong ang Search and Retrieval Unit ng Armed Forces of the Philippines. Ayon kay Sermeno, nakatakda ngayong araw na i-consolidate ang data ng Management of the Dead and Missing para sa final statistics. Sa record ng Police Regional Office Negros Island Region, 75 ang namatay habang 4 na po naman ang missing. Sa 75 namatay, 72 rito ay nakilala na habang may 3 namang unidentified. Sa 16 November, terminated na po yung search, rescue, and retrieval operations natin related sa iPhone Tino at Juan. Police Regional Office Negros Island Region may data na may 95 na dead persons, ang 92 identified pero ang 3 na cadavers na retrieved unidentified. Mula rito sa lalawigan ng Negros Occidental para sa Bombo Network News, ito si Bombo Zaldiforo II and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Mga ospital sa buong lalawigan ng Cebu naka-heightened alert na dahil sa banta ng leptospirosis matapos ang malawakang pagbaha dulot po yan ng nagdaang Bagyong Tino. Kaugnay niyan, may report pa ang ating pong himpilan dyan sa Bombo Radio Cebu.
Naka-heightened alert na ang ospital sa buong lalawigan ng Cebu dahil sa patuloy na banta ng mga kaso ng leptospirosis. Ito ay kasunod ng kamakailang pagbaha na dulot ng Bagyong Tino noong Nobyembre 4. Ayon sa datos, ang biglang pagtaas na impeksyon ay nagsimula sa unang linggo ng Nobyembre ngayong taon at kinumpirma ng Cebu Provincial Health Office na ang bilang ng mga kaso mula sa Nobyembre 1 hanggang 14 ay mas mataas kumpara sa mga nakaraang buwan. Ayon naman ito sa Department of Health 7. Alinsunod dito, ang lungsod ng Talisay ay may 8 kaso, ang munisipalidad ng Consolacion ay may 6 na kaso, habang ang Asturias at Liloan, Cebu ay may tigda 2 kaso at ang Argao, Balamban, Danao City, Medellin at Cebu nga ay may tig-iisang kaso. Samantala, marami ring pinaghihinalaang kaso at isang pinaghihinalaang pagkamatay ang naghihintay ng kumpirmasyon lalo na sa Balamban at Bugos City. Sa katunayan, isiniliwalat ni Dr. Josephine Arsenal ng CPHO na ang 23 kaso sa loob ng 2 linggo ay halos kalahati ng 70 na kaso na naitala mula Enero 1 hanggang Oktubre 31, kung saan 11 ang namatay na nagpapatunay na ito ay isang malubhang sakit. Sa kabilang banda, ibinahagi rin ni Cebu Provincial Health Consultant Nicole Catalana na ang sitwasyon ay parang ibang uri ng sakuna dahil ang matinding leptospirosis ay kadalasang nangangailangan ng dialysis at nag-aalala siya sa banta ng kakulangan ng kapasidad sa dialysis kung patuloy na tataas ang mga kaso. Gayunpaman, iginiit nito na ang kaso na ito ay maaaring gamutin gamit ang doxycycline tablets na ibinibigay pagkatapos ng unang pagkakalantad ng tubig baha. So far sa atong provincial, 16 provincial hospitals, 5 pa ang registered cases. So, but there's more. So, when the department had meeting earlier, atong PHO shared and I-23 all over Cebu, ang breakdown is within mild, moderate to severe. Mula rito sa lalawigan at lungsod ng Cebu, this is Bombo Irene Ardiente. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ang closed fishing season dyan naman sa may bahagi ng Visayan Sea, sinimulan na ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Meron pong panawagan sa mga mangingisda tulad po ng kooperasyon. May update po dyan ng Bombo Radio Rojas. Formal nang sinimulan ang closed fishing season sa Visayan Sea na magtatagal hanggang Pebrero 15, 2026. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas, sinabi ni Remia Apari, Regional Director ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region 6, na layunin ng programa na protektahan ang yamang dagat sa pamamagitan ng 3 buwang tigil pangingisda upang mabigyan ng sapat na panahon ng mga isda na dumami at lumaki. Ipinatupad ang closed season sa mga lugar na itinuturing na most affected areas, kabilang ang baybayin ng Capiz, Iloilo, Negros Occidental at Masbate. Kabilang sa mga isdang ipinagbabawal hulihin sa panahong ito ang dumaa, sardinas, tabagak, bulaw at alumaan. Bagamat may tinatayang 535 species ng isda sa Visayan Sea, 3 pangunahing species lamang ang mahigit na ipinagbabawal sa buong panahon ng closed fishing season. Inaasahan namang maaaring tumaas ang presyo ng isda at ilang produkto dahil sa law of supply and demand. Gayunpaman, tiniyak ni Apari na ang closed fishing season ay para sa matagalang kapakanan ng publiko at upang mapanatili ang food security ng bansa. Dahil dito, nanawagan ang BFAR sa lahat ng mangingisda na makiisa sa pagpapatupad ng closed fishing season upang mapanatiling buhay, sagana at masigla ang Visayan Sea. Ang pinakalayunin ng closed season dito sa Visayan Sea is to protect yung 3 species who produce more, to allow the fish to grow and to allow the fish to reproduce. Kasi sa 3 buwan, 3 months period is the spawning period of the 3 species, yung sardines, herring, and mackerels. Mula dito sa Bombo Radio Rojas, para sa Bombo Network News, ako si Bombo Lindsay Ermitanio Bade. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Dako tayo dyan sa may bahagi ng Luzon, mga kabombo, o Northern Luzon, mahigit 620 million pesos. Inisyal na halaga ng pinsala ng agrikultura o naitala dyan sa may bahagi po ng Nueva Vizcaya habang wala pa rin pong supply ng kuryente dyan sa naturang lugar. May update po dyan ng Bombo Radio Kawayan.
Sumampa na sa mahigit 620 million pesos ang inisyal na halaga ng pinsala sa agrikultura na iniwan ng bagyong Uwan sa lalawigan ng Nueva Vizcaya. Ito ay kinabibilangan ng 174 million pesos na halaga ng pinsala sa palay, 9 million pesos sa mais, high-value crops na mayroong 418 million pesos, fisheries na 3.4 million pesos, farm infrastructure na 14.8 million pesos, farm machineries na 321,000 pesos at fish cage na 54,000 pesos as of November 17, 2025. Sa panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay Local Disaster Risk Reduction and Management o LDRRM Assistant Mary Christine Olog ng Nueva Vizcaya, sinabi niya na maliban sa agrikultura ay umabot na rin sa mahigit 3,900,000 pesos ang inisyal na kabuang pinsala sa infrastruktura na iniwan ng bagyong Uwan sa lalawigan ng Nueva Vizcaya. Dahil sa lawak ng iniwang pinsala ng naturang bagyo ay bumuo na ng task force ang pamahalang palalawigan ng Nueva Vizcaya para sa rehabilitasyon sa mga napinsala at pagbangon naman apektuhang individual sa pangunguna ni King Webster Balauing, ang Acting Chief ng Public Affairs Information Assistance Division o PAIAD. Sa ngayon ay nasa mahigit 50% pa lamang ang na-energize ng Nueva Vizcaya Electric Cooperative o Novelco sa lalawigan dahil na rin sa lawak ng mga lugar na nawala ng tustos ng kuryente dahil sa bagyo. Sa ating agriculture naman po, ito is the last update, November 17, 620,881,028.74 pesos po yung naitala natin damage. So ito po, partial pa rin po siya kasi ongoing uploading ng mga barangay representatives according to our Provincial Agricultural Office. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. This is Bombo Radyo Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo. Bombo! Tuloy-tuloy po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ng ating mga provincial station, mga kabombo. Pagkatapos ng Bombo Network News, pwede po niyong bisitahin, subaybayan ng mga provincial stations natin gamit yung kanilang sariling social media pages. Tulad po ng Facebook, YouTube, TikTok at maging sa Bombo Mobile App. Sa Visayas area, sa mga kababayan po natin dyan sa may probinsya ng Iloilo at mga katabing probinsya. Nariyan po Bombo Radyo Iloilo at Star FM Iloilo. Sa Negros area naman, nariyan po Bombo Radyo Bacolod at Star FM Bacolod. Sa probinsya ng Cebu at mga katabing probinsya, nariyan po Bombo Radyo Cebu at Star FM Cebu. Ganun din po sa may Rojas area, nariyan po Bombo Radyo Rojas at Star FM Rojas. Para ho sa mga kababayan po natin dyan sa may probinsya ng Aklan, nariyan po Bombo Radyo Kalibo at sa mga taga-riyan naman sa Leyte at mga katabing probinsya, ang Bombo Radyo Tacloban. Bago po tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyong Pirata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy.
through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Mga kabomba ka Sir Nation, sa atin pong Christmas countdown, 36 days bago pong araw ng Pasko. This Christmas we share the love. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo. Yan na po ang kalipunan ng ating balitaan para sa Bombo Network News Noontime Edition. Ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula dito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Iloilo, Philippine Standard Time, impunto 1:00 sa hapon. Welcome sa pagpangalagad sang Bombo Anay sa Udto, diri sa DWFM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sang the number one and most trusted source of news and information, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Miyerkules, Nobyembre 19, tuig 2025. Kag karon sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. 36 dias na lang kag Pasko na. Sa gihapon ini mo laga ni mga kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapauna dalagkuan karon nga mga balita, Iloilo City Councilor Romel Duron ginbalabagan ang pagpasar ni Councilor Cabaluna sang resolusyon na tuhoy sa bomb threat bangon out of order ukon wala nagasunod sa internal rules. Sa dugang pa nga mga balita, numerosang bomb threat incident sa syudad sa Iloilo nagdangat na sa 30 humalin Enero tubtob Nobyembre. Lapos District President ABC, Lapos District Representative Punong Barangay Asturias, ginklaro nga wala sang payout kinatabo sa ila distrito. Kung may ara kuno pila kay Pedro, amo ginamakanto sa kay Pedro. Samtang si Punong Barangay La Pascua nagpahayag nga may payout kinman sa iya barangay pero para tuya sa senior citizens. Sa dugang pa nga mga balita kag impormasyon, kaublagan kontra korupsyon, liwat nga nagpatigayon sa anti-corruption protest. Mga dalagkuan ng mga balita, issues kag impormasyon ng main sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Imbuka na nga report, may mga hitabo kagay na sa City Council, may ara sang mainit nga mga hitabo, may ara man sang mabugnaw nga natabo. Una kita na siyempre sa mainit nga sitwasyon. Sa aton sinikaroon niya nga mga kabombo, check naton si Bombo Hana. Anda sa Bombo Hana sa report, please go ahead. Ginbalabagan ni Councilor Romel Duron si Councilor Cedric Cabaluna sa pagpasara sa resolusyon nga nagapanawagan sa National Telecommunications Commission o NTC, Department of Information and Communications Technology o DICT kag Meta nga magbulig sa mga kapulisan sa investigasyon sang mga tao sa likod sang sunod-sunod nga bomb threat sa syudad Bombo Cham. Ini kasunod man sang pagkatag sang privileged speech ni Councilor Rudolph Jeffrey Ganzon sa bunga aga kaang man sa ining bomb threat, and after that gin-refer ang ining may pilaman ka mga manifestation sang pagkatapos ng ining
privileged speech ni Ganzon. Nagatagdriban sa manifestation si Councilor De La Liana, si Councilor Zaldivar, at si Councilor Cabaluna. But apang pagpasar sa ining corollary man nga ordinansa diri ni Councilor Ganzon, nagdubang madari si Councilor Cabaluna kung pwede kapasar sa resolusyon nga magapanawagan sinasambit ng mga ahensya ang NTC, DICT, kag META. Sunod kay Cabaluna, importante ang among nga mapasar ang among resolusyon bangod urgent ini kag mayara lamang sa pila ka adlaw nga nabilin para matrace sang among mga ahensya ang digital footprint sang mga accounts kay tinahibaloan diri nga kalabanan nga ginagamit diri ang dummy accounts. So mayara sang sa bahin sang DICT kag NTC nga ma-trace gid lamang ini after pila ka days na na-delete ini. So mas maayo kung mapasar ini sa gilayon ng ining resolusyon kag mapanawagan ang ining nasambitan nga mga ahensya. Although pwede man ka-coordinate diri ang kapulisan sa bahin sa among mga ahensya, but then mas mabaskog ini kung mayara iya sang resolusyon gid mismo ang halin sa may Iloilo City Council. Sunod naman kay Doron, wala na inigin patapos actually si Councilor Cabaluna kag nagsabat ini nga out of order. Si Cabaluna bangod wala ini madala sa agenda kag nakahatag na kuno sang privileged speech kag ordinansa si Ganzon kag nagkapasar na sang ordinansa sa first reading. So dukaw ni Doron diri sa among bahin manifestation na lang kuntani ang pwede diri kag kung ano pa ang mga inclusion nga pwede mahatag sa pila ka mga konsehal sa ordinansa ni Ganzon. But then pa malabagad ini sa tuyo ni Cabaluna nga magpasar pa sang resolusyon do ginakabig ini ni Councilor Doron nga gapang agaw sang eksena si Councilor Cabaluna sa ining sesyon Bombo Cham bangod nga ti ang nagpasar man sang iya resolusyon nga hibaloan niyang may ordinansa na si Councilor Ganzon. Ipabati naton ang nanghihitabo man sa regular session sa buong aga. There is already a proposed ordinance for first reading. All of a sudden, you will just allow him to pass a resolution. Also in relation to the proposed ordinance, he's not even the one who delivered the privilege speech. It's out of order. If he wants to file a resolution, it should be the one who delivered the privilege speech. He was just allowed to make a manifestation. So where are no rules when you will be allowed? Normally, when you file a resolution, you schedule it, sa agenda mo. The person who can pass a corollary resolution, but it is not only a resolution, but even an ordinance, so it will be included in the proposed ordinance, which has already been approved for first reading. So I believe it is out of order. Madam Chair. Yes, you may answer. On the contrary, Madam Chair, there's no section in our rules that says that a corollary motion can only be introduced by the speaker who introduced a privileged speech, Madam Chair. In relation to the discussions, that's why this resolution was brought about, Madam Chair. Dako nga bagay nga emergency abi ni Madam Chair, that's why in-emphasize na ako nga ang digital footprint dugay madula na kung hindi natin mapanawagan ining mga national agencies to get involved. Hindi man ikalala na akon aton na ni kung once resolution and it could, I don't mind if the privileged speaker, that's the good councilor from Molo would like to sponsor this. I don't mind. Ang vote ko sa lingon lang, ginanlanong ginabi it as a matter of exigency. At the same time, atong ordinansa ang propose ni Councilor Ganzon was referred to our committee, and it will take time before we pass that ordinance. Ini subong kakilanlan yung gilbis ang immediate response. Well, absent sang involvement sining mga agency, we will be leaving ICPO to rely on their whatever available facilities they have. And kahapon nakita gid nga gambal sila kilanlan gid nila bully. Amo na ang akon appeal sa aton nga council, Madam Chair. Wala man niya intention to it's really a corollary motion in relation to the privilege speech, Madam Chair.
Okay. Yeah, that is why. Anyway, Yeah, please. Okay, you may answer and then I'll make my ruling. That is why I said it is out of order. Because if you want to pass a resolution, it should have included it in either in the other matters or request. Of course, you have to ask the body. Yeah, will you allow that just anybody will stand and pass a resolution? Yes. Is that it? Is that in accordance with the rules? Pangagaw, iksina na yung imo. That's not correct. Anyway, so that we will have a solution for this. We will follow the rules. So, Councilor Cabaluna, please request this resolution to be included in the other matters. And then at the same time, para hindi na maghambal na wala tadi ka-follow sa rules. And I also believe that this is important, kay time is of the essence na mapasado nato tayo. Thank you, Madam Chair. And if pwede, you also give a copy sa mga councilors ng imong resolution para they still have time before kita makalabot sa other matters. Thank you. If we follow your guidance, Madam Chair. The guidance nabatian ang natabo diri sa may regular session sang City Council sa buong aga Bombo Cham, and dati maging clarify naton kay Vice Mayor Love Baranda if may point diri si Councilor Canzon with si Councilor Duron out of order and claiming sa wala kasunod sa internal rules of procedure si Kapaluna, ginakonfirma niya nga ti sakto gidman nga ti wala sa agenda ang resolusyon kag hindi pwede nga magtindog lang ini kag maghatag sang resolusyon connected. Although nga connected ini siya sa privilege of speech ni Gadzon, but much better nga sa may other matters na lang ini gin-include kag sa ulihi gin-include gid man ang ining sa other matters sa resolusyon ni Councilor Cabaluna Bombo Cham. All right. So ang aton man lang sini ko lang tani diri sa amo sini nga mga bagay kiti tuman na gid ang pagtublag sa sining pangsasko, bomb threat, damo na ang apektado. Halos tanan sini iya apektado na. May ara ko gani iya kilala bumbuhan ng jutayan ng sila magbaisay. Sang iya sining sang iya sining asawa kay nakailis na mga estudyante nila mo. Ti karon ga-monitor sila sa Bombo Radio, may bomb threat naman to ginas may Iloilo National High School. Ti hambal sang Iloy, siya hindi na pagpa-eskwelaho ng mga kabataan. Hambal naman sang amay, yati na-check naman to kag ginpasulod na nga nito mga estudyante. Yati kung mag-cancel naman si eskwela karon, sugato naman, ma-pliti naman ta, mo naman sini, mo naman na. Sense of urgency nga nagakadapat kung may mga resolusyon, may mga ordinansa or kung ano man nga mga pagsulundan dira ang inuso or nagapanawagan sa mga insya sa gobyerno nga dapat tutukan kag buligan ini, ti mas labing maayo nga ang sistema ngay muunta is all hands on deck. Binuligay na lang kita. Ti may mga purpose man guro or sa laysay bangod nga ti ara sa sesyon, may mga pagsulundan dira nga dapat tumanon, no? Kag siguro basi kon bangod sa so-called sense of urgency, naliktawan man iya ni Councilor Cabaluna nga dapat amo sining himuon niya magsunod sa rules, no? Kung i-correct man siya kung tani ni Councilor Duron, why lang sangpit kanay sa mga istorya kag mga palain-lahin istoryabla, no? Kay ti hindi man ina makabulig sa subong nga problema ginapangatubang sang syudad sang Iloilo nga ang disruption nagtuga sang kahulanan sa tanan, no? Estudyante, labi na gid si estudyante, empleyado, negosyante, mga magagmay sini iyang mga negosyante nagabarigya sang kalanunon sa eskwelahan. Ti paano kung i-cancel naman ang klase?
ti anhon to sang mga negosyante, to gagmay nga mga negosyante sa sulod sang kantin, sa gwa sang eskwelahan, nga nagarimedyo general, para lamang nga may itustos man sa ila sini nga pangadlaw-adlaw. Oh. Why man kita sa may tumok gid abi, but ang aton lang sini pilar sa aton sini nga mga konsihal, no, nga i-treat ini nga sitwasyon with sense of urgency. Nga kung ano dira ang mga dapat sini ang ipasar, mapasar gila yon. Oh, kung may mga resolusyon man dira nga nagapanawagan sa mga insya sa gobyerno, pati gayunon ta nga matapos gila yon kag makapangayo kita sa bulig sa Department of Communication, no? Ano nga nila? Department of Information and Communication Technology, sa isa pa gid ang National Telecommunications Commission, so on and so forth, para nga ma-address gila yon, matutukan ini tanan nga resources ang gobyerno, mapahulag naton, makinarya sang gobyerno, mapahulag naton, para nga matumod ining nasambit karon iyang mga tawo or tawo sa likod sining pagpangsasko nga nakatugas ang tuman kadako nga huol diri sa bahin sa syudad sa Iloilo, Bambuhana. Yes, tama gayun na abang mo siyang the same sa kanisagin sa Ligny Vice Mayor Dr. Ronda. At may point man si Councilor Doron sa wilang out of order and wala nagasunod sa IRP si Councilor Cabaluna. But then siguro, siguro nangin na mas maayo na siguro kung gin na sila kini as comment lang abi kag wala na nagdugang bala sang for example sa siling nga daw nagapangagaw sang eksena bombot siyam. So subong mas maayo man iti ang ining ordinansa subong ni Councilor Galzon nga naga-provide ng mga measures against false public safety alert illicity kag may mga penalidad na sa ining mga violasyon man kay madamo pa sang include gina sa ining ordinansa man ni Councilor Galzon Bombo Cham. Oh, pati gani ang Explosive Ordnance Division kagina nagpabutyag man in a way nga ti naintindihan naton bisan sila mismo daw natak-an naman eh. Although why sila mahimo kay ti amo ning ila sining obligasyon mo kag come to think of it, subong man lang ni nagsako ganing EOD ta kay kun wala sang bamtret ti wala man sila obra, di ba? Porma balas mo lang ni hindi sila literal nga porma balas ha. Galawan mo lang ning snappy sa ila. Oh, ti subong kinanglan nato ni ila sini nga serbisyo kay may amo kita sini nga problema. So kagina sa Iloilo National High School ti nakita ta naman ang masense naman ang syempre kapoy na mo. Hamako nimo sini Banwa nga hambal kagina to sang chief sang EOD to. Anong pang ginrespondihan nilang bomb threat mo? Oh, ti alas 6, alas 3 ang bomb threat sa Iloilo National High School. Alas 6 na sila pasado nakaresponde. Ti kumpinsaron mo bumuana kung matuntuon nga may ara sina. Nagsigabong na to eh. Naglulupok na. Worst, ti paano abi kung magsiligabong ining mga bomba nga ginambal nila nga timed bomb nga ginpamutang? Mano kita? Kung may ara na sang domidyo pagkatalaka sa bahin sang aton sinong otoridad when it comes sa pagresponde, kay ti magwa malang siniiya nga false alarm, palapaw, sasko, mas labing nagakadapat nga padasigon sini nila ang mga nagakaigo siniiya nga pamaagi agod nga matumod ining mga tawo nga imbulbado or naulamid sa nasambit sini karon nga bomb threat or pagpang sasko. Kay kung magpadayon ini sus Maria Kagusep amo tublang ang balko, no? Ako hindi gid ako gusto nga tawgon nga ang syudad sa Iloilo is bomb threat capital of the Philippines, Bumbuhana.
Tama gid Bombo Cham ka pintada ko gid ini nga huol sa and disruption sa mga normal flow of life, estudyante, empleyado, kag tanan-tanan naman Bombo Cham, so mas maayo nga sa madaling panahon gid man matuliit na ang ining taho sa likod sa nga pagpamahog open bomb threat, and of course sa bahin sa kapulisan siguro ang pagpa-make sure man nga enough man ang personnel sa EOD, so Department of Supervision, iti knowing sunod-sunod kag bilulungan sa ibang diriman Bombo Cham. All right, amo niyang mainit nga sitwasyon kag ina. Pero daw ay man ginto nag-init gid gani kay ti daw ay naman lang ginamay ni Councilor Cabaluna. Pero may kung may mainit nga sitwasyon, may mabugnaw man kuno nga sitwasyon kagaina sa mga paghangop pa sang pila naton ka mga kauturan do naging maayo kuno may maayong atmosphere kagaina antes magtakop ang sesyon. Anong tabo bumbuhana? Yes, tama ina Bombo Cham kay ti ang ibang kagina nagalaom na madugay na naman ang regular session. Kaya supposedly may privilege speech si Councilor Mabilog, but then cancel lang anay subong, and then nag-go on kay Councilor Ganzon. After that, before takop man ang ining session, kantahan sinisang happy birthday si Vice Mayor Love Baronda with Councilor De La Liana at inagdalagid sang bulak personal ko niya inigagid bakal para kay Vice Mayor Love Baronda. So tanan man nga mga guests and iban pa man nga mga asang nga panglungsod nga mga personnel, and of course ang mga councilors gid pa-picture kag nag-greet sang happy birthday diri kay Councilor kay Vice Mayor Love Baronda. And after that, si Councilor De La Liana gid naghatag knowing nga mayara sila sang controversial sang ligad nga semana Sabado nga adlaw tungod sa ining greetings man ni Councilor De La Liana kay Vice Mayor Love Baronda. Ibabati natin Bombo Cham, lipot lang man ang nangin na pahayag ni Councilor De La Liana sa simbolo sa iyang bulak kay Vice Mayor Love Baronda. Well, para personal kag para sincere nagatag ako sang bulak kay Vice Mayor Love Baronda kay birthday niya sang Friday. Syempre bala man naton nga do medyo naging controversial ang birthday greeting ko siya sang Friday. Ti subong are sincero kita nga naghatag siya sang bulak kag nag-greet sang happy birthday kag pod ko man ang bilog nga City Council nga nag-greet siya happy birthday. Did you say sorry, Councilor? Well, may ginutek ako kay Vice nga kami na lang nga duha Chindianay. May ginhambal ko siya personal nga kami na lang amo na lang to nga duha. Pero it's a symbol of an apology. It is a symbol of sincerity, respect and love. It is more than it is a symbol of respect, sincerity and love. May ginhambal ko siya amo na lang to nga duha. Ano wish mo sa iya, Councilor? Ang wish ko siya nga tani hindi siya mag-ugta sa akon. Yes, ako na yung nagbakal. Ako nagpili sang color. Gin-research ko base bala ma-misinterpret kung ano nga color. Sing ko pink is sincerity. Sincerity. So, ang ginutek ko siya amo na lang nga duwa. Ang wish ko tani hindi sa tagadugta sa akon kay ulugtasan ibang kulin sa una. Thank you. So, on a different note, ang nabatian ang nangin na pahayag ni Councilor De La Liana Bombo Cham. All right. So anong reaksyon ni Vice Mayor Love? At sa iya, wala man siya na nag-ugtas kay De La Liana. Kasi lang tining ang wish ko na ni Nene, nga hindi ka na mag-ugtas si Vice sa iya, but sa ni Vice, wala mag-ugtas sa iya. So, padayon lang. So, inisubong man ang nagtatabo man sa regular session sa mga aga. Anong kolor sang bulak? Pink ang bouquet and also ang surudlan ko. Di anong to kanang balong ko na abi may gina-review ako diri nga bala bombohan. Review man ako sang mga meaning sang bulak. Pink man means peace. Mugin man ang ginasimbolize ang pink rose, peace. Sincero man kuno nga nagpangayo sang sang pasaylo si Councilor Nene De La Liana. Pero do bagay-bagay man sila kung kuano.
Naglamho kagin bumbuhan na, Mula kagin na, kay gikahamutan gid sa upod. Ang ano bala, Bumbukres, ang sugod-sugod bala, ang sugod-sugod gid. Samtang nagalakat bala si Councilor Cabaluna, Councilor Dilaliana, pakadto kay Vice. Araw, grabe kilig-kilig gid si Councilor Jelma, No? Si kagaw. Nakilig si Councilor Jelma sa Okay. Sige, dali lang gid bala, ari bala bumbuhan, may gamay lang ko nga in a way kay ano ni Bumbukres ang video wala, why ni siya audio, no? Ang video mo bumbuhan na, wala audio. May ara. May ara, pero ginbutangan ko sang gamay nga background basi kon matigayon, makapamati man ang mga kabumbota. Bisan jutay, dasig lang ni. Ready ka na bumbuhan? Sige. Okay. Cute bumbo Chris Hilugo on my cue. Liwat, halin sa puno, tabi. Atong gaboy, login si Councilor Dine. Ara na, 1, 2, 3, go! Wow! Bumbuhan? Makasagad. May slow-mo effect. May slow-mo effect pa ni Momod Sam. Ang partner ko di subong si Bumbukres Hilugo. Katon sini nga chief technician. Hindi niya mabangbang. Kita mo, ara na yon. Kambalan. Di angayan man. Angayan kita. Peace na sila. Peace na. Tapos pinapicture ka, nagkanta sila happy birthday. Hindi ko maributay. Kitay kami ni Councilor Jelma implika. Munuhon ko ginisa, Councilor, kilig-kilig kagidya sa moment ni Councilor Dilaliana kag ni Vice Mayor Lab. Sige. Balita na gikan sa Iloilo City Hall, si Mombohana Mendoza Andasa, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta radio, Bombo! Ang mga viewers na sa live, nakilig mo sila kung Bombo Chris. Anyway, isa man sa mga ginapresyar ginaton sa kay City Councilor Nene Dilaliana, kay siyempre, tao lang man kita, hindi man kita perpekto. Kung isa nagkakadala kita sa aton sining emosyon, kung isa bangod sa aton sining emosyon, nga hindi naton mapakita direkta, ang pagka-creative sa paminsaron nagagana. No? Sa aton sining mga kabumbo. So, ako na naman ang mga sistema or nahimo ni Councilor Dilaliana, ako yung makamba akong he's man enough to admit kag nagpangayo sang pasaylo sa kunanuman niya nga mga plastada nga may mga lain nga interpretasyon, no, nga natuga siya sa iya sining birthday greeting sa kay Vice Mayor Love Santo, no, kag nagbawi gid, nagbakal bulak, no, kag naghatag, naghahag, may ginhutik siya kuno kay Councilor Love, tapos amunay, amalias niya hindi mo lang ko pag-ugtasan, gabay pa nga hindi ka na mag-ugtas kon kayo lugtasan ginman ko. With that, isa ton sin mga kabumbuti gina-acknowledge naton, kiting iban sini nga tao although nakasala, why gidya nag-admitter sa ila sini nga sala. Sa ton sini nga mga kabumbo kag daw sila pang akig. Anyway, amo gina sa aton sini nga mga kabumbo. Kabay pang bangod sini mangin mabinungahon. Although hindi ta malikawan nga may mga debatihan sini iya nga mga
tupiko dira sa sangguniang panglungsod, pero sa gihapon na magapangibabaw mayo nga pagtamdanay sa aton sini nga mga opisyal diri sa syudad sa Iloilo. Pagbalik nato na banwa dugang nga mga balita kag impormasyon diri sa bumbuanay sa udto. Istorya naton bamtret sa gihapon, numero sa bamtret incident sa syudad naglabot na sa 30 humalin Enero tubtob bulan sang Nobyembre. Balikan tayo ni matapos sa bilang ka-importante nga mga panumdum. Oras na! Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kunyelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lang makalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahinas ang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Kapit, totoo po bang matagal mamatay ang masamang damo? Totoo yan. Basa, may masasamang damong perwisyo sa palayan. Huh? May solusyon po ba dyan? Meron. Nasusulat yan dito sa bote ng
Tornado! Sa Tornado Herbicide, ang patubong damo may 1 hanggang 2 dahon, walang ligtas. Patay lahat ng telebisyon, gabi-gabihan at gumi. Tornado! Tornado Herbicide, malupit sa masamang damo. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for November 16 to 22, 2025. Entertaining you has always been their top of mind. Kag silang natalana liwat nga maghatag sa inyo sa sininga Nobyembre 22, Sabado, sa concert at the Plaza presents the Technocrats Band, blasting off alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags, kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Nobyembre 23, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sing Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon nga i-remind ang mga lideres ang aton pungsod nga ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community in a progressive country in 2025. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps. Kag, wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini. Kag, ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras sang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag
review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga baba. Para sa Bomboradio Iloilo, Philippine Standard Time, 41 minutos na nakaligan sa takna sining launa. Balik diri sa pagpangalagad sang bomboanay sa udto sa DYFM Bomboradio Iloilo. Standby sa kay Bombo Krill Miliesa. May 30 na ka mga insidente sa bomb threats nga na-record ang aton sining Iloilo City Police Office sa humalin sa bulan sa Enero tubtob ba Nobyembre gid guro pinakadamo Check ta si Bombo Krill sa report. Please go ahead. Sa episode open sa sunod-sunod nga mga pagpamaho nga Bombo Champ nagdangat na no sa 30 ka bomb threats ang na-record sang Iloilo City Police Office o na ICPO halin sa nga bulan sang Enero tubtob subong nga Nobyembre subong nga tuig. So ang pinakadamo no is subong nga November nga bulan Bombo Champ kag naglabot man sa 18 na ka mga buluthuan sa syudad sang Iloilo ang nakabatong sang pagpamahog nga ginalakipan sa UPV Visayas, University of San Agustin Basic Education Department, Iloilo Science and Technology University Main Campus, amuman ang West Visayas State University Main Campus, Iloilo National High School, ang Wasyong College of Iloilo, Central Philippine University, Colegio de San Jose, kag ang St. Therese both nga campus nila sa La Fiesta site kag sa Magdalo site. Amumano ang University of San Agustin diri sa city proper, ang Molo City High, ang Ramon Avenciana National High School, ang St. Robert's International
School, ang 4th San Pedro National High School, Iloilo Doctors College, Halandoni Memorial National High School, kag ang pinaka-latest no nga data o nga nakuha sa ICTO is ang Hibaw-an Integrated School Mandurriao. Sa press conference naging patigang yun subong nga adlaw ginpahayag ni Police Colonel Kim Ligada ang City Director sa ICTO nga ginaobra naman sang mga kapulisan ang tanan nga tikang kag nag-coordinate sila sa mga eksperto sa teknolohiya agud makilala ang sa likod sang pagpamahog. Suno kay Police Colonel Ligada hindi mahapos para sa PNP nga sila lang ang mag-investigar kay kulang man sila sang ihibalo kung when it comes to technical na aspeto bombo champ rason nga nagapangayo sila sang bulig sa mga expert nga ahensya when it comes to information technology. Pahayag niya mas mahapos kuntani nga madakpan ang suspect kung paagi ini sa isa ka text message ang iyang pagpamahog o kung pag-send sa iyang messages kay mas madali ini nga matrace paagi man sa SIM nga ginagamit ini pangbangod nga social media o kung isa ka social media account ang ginagamit ng sining suspect na yara sa idalom sa isa ka international nga online platform. Rason nga mas nagadugay ang ilang nga investigasyon. Ginapahanumduman gino ni Police Colonel Ligada ang publiko upod na diri ang media stations na kung may mabaton sila nga mensahe nga mali kaantana no sa bomb threat dapat nila yun mag-report sa mga otoridad agud ila masukyar ang lugar kay kung hibaluan natin bombo chop no nga pating na gani kita nga mga bombo ang aton nga istasyon ang bombo radyo Iloilo nakabato na sa mga bomb threat nga ginapahayag nga diri nga istilahan nga ginatanon man nga bomba so ini yung paathag ni Police Colonel Ligada nga isa man ini kapaagi no para mabuligan man ang kapulisan nga kung pwede mapamangkot man no, sa mga media kung sino inyong mga sa likod o sino inyong mga persona nagapadara sa nga mensahe kay bangos iya nga magbuligay lang ang tanan kay hindi man at koon nga ang PNP lang ang makasulbar sa ini nga problema. Ginpahayag niya diri nga be patient and stay calm ang bilang isa no ka-assurance sa publiko samtang nagapalayon pa ang ilang investigasyon kag ginahimo man nila ang tanan kag kabay pa no sa hindi daw kano madugay nga tion posible nga makilala na ang sa likod sang pagpamao gadugang pa niya wala man nila gina-set aside ang posibilidad nga base estudyante lang man o kung grupo sa mga estudyante ang nagapang-send sang mensahe sang pagpamahog. Kaya balay pabatid nato ang pahayag ni Police Colonel Kim Ligada ang City Director sa ICTO. Ang una no is pag may mga messages kita nga ma-receive, we have to engage sa nagpadala sa message. Ginakuha nato no ang mga specifics sa report nga ginpadala sa aton. So we have to i-engage ang nag-report sa bomb threat. And then, ikaduha, i-report sa aton, sa PNP, and we have to verify if the threat is legitimate. So, kami, we will coordinate with the concerned establishment mag-verify, no? Especially kung ang threat is specific, what I mean specific, is naka-indicate or na-mention ang mga lugar nga dapat niya, nga ginbutangan niya, supposed to be isang explosives or bomba. And that's the time we will inform kung may mga makita kami nga mga unattended baggage or may mga supposed to be need some verification sa aton nga EOD-K9 unit, we will be informing them. The assurance siguro sir sa public no since the parents and the students as well is grabe na ang kakulba sa buong kay sarama na ang schools naton so ano ang assurance nga mahatag naton sa ilang nga san o naton ini makita or makilalaan ang identity sa mga suspects sir kung damo sila sir. Una sa tanan, let us be patient no kag let us stay calm because for the past weeks ang aton nga mga schools nag-strengthen man sang security measures with kami sa PNP, sa EOD-K9, sa regional office.
I think ang mga schools naton, because of this awareness, daw mabudlayan ka na makapasulod sa kung ano-ano mga explosives sa school, kung ano mga contrabands because of the security measures. So we should not give in diri sa mga threats, no, without kung ano gina-disrupt as of now makita ta gina-disrupt lang nila ang normal activities naton. So we don't want nga magsigi-sige ni. On the side of identifying saan sino yung mga suspects, we have to be patient because ang aton mga technical people are coordinating with the proper agency and authorities with regards to the verification of these mga digital signatures ining mode of communicating sang suspect, no, which is through Facebook Messenger. So, amo na ang medyo komplikado. Ang hindi sa subong, no, it's too early to assume it's being done by a group of individuals or isa lang katao because hindi man conclusive nga kung palariho ang pattern sang text. It comes from the same person. Hindi kita magpanic, just makareceive kita sa mga text, no? Hindi kita assume dayon nga may ara. We have to verify, we have to check, and we have to, sa mga establishments, we have to increase our security measures. We don't have reason nga mag-panic. Considering nga ang aton nga syudad kag ang the whole of Region 6 is kung sa terrorism threat level 1 lang kita. And historically, wa isang may natabo ng mga quandary, no? Ang explosion created by an improvised explosive device or any threat from terrorist groups, local terrorist groups. We don't discount sang mga muni nga bagay, but we have to consider these things in order for us to hindi magpadala sa hadlok, no? Because we are doing our due diligence sa pag-secure sa mga establishments. Just be patient because ang aton nga mga technical experts are doing their responsibility, no? Not only sa PNP but other agencies. We are collaborating with them because kung kami lang, di man namon makuha ang ining mga capability. Wala kami isang regulatory function sa mga agencies like social media, ang mga telcos natin, wala kami na isang regulatory functions to require them to produce data. So we have to coordinate with the agencies that maka-compel sila to submit sa mga kinahanglan. Si Police Colonel Kim Ligada ang City Director sa SCP o Bombo Champ, no? Nagindugang naman din nga mayara naman sila sang pamaagi o strategy agad malocate ang identity sa mga sender apang hindi pa nila susubong ma-disclose sa public para man guro maging safety man, no? Kung hindi malikawan o kung nabalaan sa mga sender kung ano ini mga strategy na ginalihok subong sa aton nga mga otoridad Bombo Champ. Ti mayo man nga may mga kasubong sini, no? Nga ti let us be patient, but it seems nga mismo nga aton sini makapuha kapulisan ang masensa naton nga nagakaubos naman ang ila sini iyang pasyensya, but nevertheless sa aton sini nga mga kabumbo luyang naton ang madasig sini nga pag-akto, no? Ano na likawan ta ng mga whereas likawan na kung ano pa dira nga mga rason, no, kay sa nambal na naton ang halit nga natuga sining pagpangsasko tuman na giniya ka huol na hulaan ng kadamaan sa aton diri sa syudad sa nga Iloilo. Ti pinsaron mo bala daw halos ya kada oras may bamtret diri, may bamtret dito. Una diri man lang nagsugod sa syudad sa Iloilo, no? Pero subong no nagalapta na nakalabot na sa iban sining banwa para hindi maguro madismular nga daw sa syudad lang may bamtret sa iban siniway. Pero humalin kagapon o sang nagligad sining adlaw
kalabot na to sa probinsya kang Antique, kag sa diin pa Bombo Krill, kag dapat nga tutukan na ini, no? Kag sa labing madaling panahon matumod na ini sa aton sini motoridad, hilabi na or particularmente sa aton sini kapulisan. Yes, Bombo Champ, no? So, ang ginatutukan sa ating mga kapulisan sa buong ang matungod na kung sino ining mga sender, kung isa rin man bala ini katawo, kung organisado nga mga sender o mga individual, kay man na tama na gid, no, ka-disturbing ang ginahatag sini sa aton nga mga estudyante, sa publiko man as well, kay hindi mahibaluan kung diin naman siya mag-send ng messages. So, muna ang pangunundan sa ating mga otoridad, kung once makabatong ganit sa mga messages o kung pagpamahog o kanang bomb threat, no, wala yun di-report sa ila, kaga hindi na magatuga pa or mag-add pa bala sa iban pa nga mga fake news para man nga matutukan din sa ating mga otoridad pag malocate ang ining mga suspects ang pagpamahog o Bombo Champ. All right. Ini si Bombo Club Panisalis Noriaza, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, basta radyo, Bombo. Salamat kid Bombo Krill Milyesa sa imo sini iyang follow-up report. Ti magluwas sa mga dumalagko sini nga mga issues nga nagaklinabo sa national scene, amo ning isa sa mga dako man nga issue diri sa bahin sa local scene, sa bahin sa syudad sa Iloilo, no? Ining nasambitan karon iya nga serye sa bomb threat. Kag kabay pa nga ti sa labing madali nga panahon masulbar ini sa aton kapulisan, no? Okay gid niya nga nagahingyo sang pasensya or patience ang ICPO director, but balaan man na ni Sir ni Colonel Kim Ligada kung anong huol nga natuga, no? Hindi man mabudlay or hindi man kita makadali-dali sa mga manunudlo, at the same time mga ginikanan nga maghambal nga ti hindi ta dayon magdeklara nga wala sang klase or i-cancel tang klase para nga do kasubo nga nagapati kita sa sining mga bomb threat, no? Kay una bes bisan maghambal ka pa nga hindi pag-untaton ang klase, makabalong ginikanan mismo madagon-dagon ni sa eskwelahan sa nga ila sining mga kabataan, kag ti laban-laban sini bitbiton gini nila papauli, no? Sa aton sini nga mga kabumbo, ti para malikawanan naton kag mauntatan naton ang mga huol, dapat sini banwa nga sa labing madaling panahon may mga development na diri ang aton sini kapulisan. Speaking sa mga issues sa national scene, nagpagwa diri sang statement niya si Executive Secretary Lucas Bersamin, no? Former Executive Secretary na siya subong sa aton sini nga mga kabumbo. Ang balya ginadipinsahan niyang iya sini nga kaugalingon, no? Di kag dipinsahan niyang iya sini kaugalingon kasunod sining pagkaulamid niya sa 100 billion pesos nga insertion sa 2025 national budget. Hambal pagani isang ana Executive Secretary niya, I'm ready to stand up and back my innocence. Huwag lang nilang siraan ng siraan ako, no? Di former Chief Justice ni sa aton sini nga mga kabumbo, karon niya gulpiada pitik sintas ulamid siya sa 100 billion insertions. Lakip sang iya sini nga dono indo hinablo siya or apoya sa aton sini nga mga kabumbo, no? Ti una sinadri nga ginpanginwala ni Bersamin nga nag-resign ini siya sa pwesto bangod kuno sa delikadisa. Suno pa iya sa former Executive Secretary, nakabaton ini siya kuno sang tawag. Pero ay ginhingadlan kung sinong nagtawag sa iya sadtong November 17. No, nga nagapahayag nga kinahanglan niya kuno nga magbiya na sa pwesto. Pagkatapos ini ginabisuhan man ni ES Bersamin si President Bongbong Marcos, kawa siya sang problema sa paghalin sa iya sining nga pwesto, no? Sa aton sining nga mga kabumbo. Ti nagabalik ini banwa sa isyu kag kontrobersiya man sang flood control project na naman no? Sa aton sining nga mga kabumbo.
ang balita kagina sa Negros Island Region, ginuntat na tong search and rescue operations gani pila pa kabilog to ang missing tubtob sa sining mga tinion, no? Sa aton sining mga kauturan. There was a time nga natabo man ini sa syudad sang Iloilo nga nahalitan kita diri sang bagyo, no? Nanugon kita sa mga nagkalaguba nga mga ginpundar naton sini iyang propiedad. Oh? Kung madumduman ta pa sang nagligad sining bagyo, tino kag uwan, pila ka mga kauturan naton ang nagpangalisod bangod sa sining mapait nga kapalaran kag makabig iyang kasubo nga isa ka bangungot ang ila sini nga nagom, no? Sa aton sini karon iya nga mga tagpalamati. Mga puluyan nagkalawasak, iban nga mga OFW sa aton sini nga mga kabumbo naganto sa pila ka tuig dito iya sa may sagwa sa nga pungsod, no? Ubra sila, no? Blood, sweat and tears. Ginapakigbatuan ang kamingaw sa ila sini nga pamilya para makasupot-supot, makatipon, ipatindog sa disinti sini nga balay para sa pamilya, kag bangod sa sining ginatawag sini banwa nga tama giniya kapag kagarapal sa kwarta. No? Pila ka mga puluyan dito sa may Cebu, sa diin pagin siniya nga mga lugar nga giniigo gin sa nga duwa ka bagyo ang nagkalarusdak. Lakip na sinadri ang mga kabuhi nga gindalasa sining bagyo, no? Sa aton sini karon iya nga mga kauturan. Diriya sa bahin sa syudad sa Iloilo, although nga may mga eksperyensya man kita sa kasubong sini, makabig naton nga we are so much blessed nga may mga leader ang syudad, no, nga naghimo iya sa mga Ilonggo nga mangin proud sa ila sini iyang mga leaders, no? Nga makambal sila yang ati makasinggitan sila nga ang mga leader namon niya maayo kasubong sini, no? With strong pride and dignity makambal sila nga ti kung hindi tungod sa amon sini nga mga leaders diri sa pagpanguna nila, ti basi kon na experiencean taman ang experiencean sang iban sini naton nga mga kasimanway, no? Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo, hamakon mo sila bangod sa kagaman sa kwarta sang pipila ka mga tao man sa gobyerno nga halit sini sa iban sini nga lugar, may gani adri sa aton kay way kita mahalitan, no? Prote lang tawabla ang ila sini nga mga opisyalis to, no? Nagapanamit sila iya sa kwarta sa nga pumuluyo, no? Pagusto sila baka luxury bags, travel sila, bakal sila alahas, bakal sila kundo, no? Ini with perfect partnership man sa bahin karon niya sa Department of Public Works and Highways, no? Pati nagapasalamat man kita sa gihapon nga diriya sa bahin sa syudad sa Iloilo, no? Apisar nga bisan pa paano naka-experiensya man kita sa ginatawag sining kanulom, pero sa gihapon may kasanag katulad ng lamang sining Haro Flood Control or Haro Floodway nga nagsalbar sa mga kabuhi, no? Ini isa ka makabig nato living testament sa liderato ni former Mayor Jerry Treñas nga dako ang nangin papel sa pagpaubra sa Haro Floodway, no? Tiyan mo ning naghatag sang bugal sa syudad sa Iloilo sa mga Ilonggo, no? Sa aton sini nga mga kauturan nga dapat siniya tularan mangin model of righteous flood control project ining Haro Floodway. Dumduman yung pagid sa nga panahon sa COVID-19 si Mayor Jerry Treñas gintawag nga Black Panther, ay hindi man Black Panther, Wakanda ang syudad sa nga Iloilo. Isa aton sini nga mga kauturan, gone are the days siya nga na tag kita sang hindi malain sini nga mga pagkilala, just like most shabulized city,
Amo ganito yang nga nagahambal ko nga dapat may ultimatum kay hindi magugusto nga tawgon kita dire nga bomb threat capital of the Philippines. No? Sa aton sini nga mga kabumbo. Oh. Nagakadapat gid sini banwa nga may mga kasubong sini nga mga proyekto nga makatag sang kayuhan, makasalbar sang kabuhi para diri sa syudad sang Iloilo. No? Kag isa man sa sarang naton iyang mahatagan sa nagakigo nga pagtamod ang liderato man ni Mayor Inday Risa Triñas sadtong pag-ipikto man diri or maipikto man sa aton ang bagyo to no? Nga iya sini nga gina-implementar ang mga stratehiya agud nga mangin zero casualty kita kag zero casualty kita indeed. No? May mga gipatigayon sini iyang ginatawag sini nga preemptive evacuation. No? May mga naguba gid man sini nga puloy-an, may mga nahalitan gid man, but eventuality wise ang may napatay, minimal ang damage. No, sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Oh. May mga proyekto man nga existing diri sa syudad sa Iloilo nga naging dako sini nga ehemplo sang kahoy-anan parehas ni sang sa mga tinaga pa ni President Bongbong Marcos. Ginlawag ni Santo kag sang damlag lang ginlawag gyud naman liwat. Oo. Ang mga flood control projects diri sa syudad sa Iloilo under Iloilo City District Engineering Office. Kay District Engineer Roy Paganan. Di kabalo naman kamo ang mga proyekto nga ni sinong kontraktor to mga diskayaw. Dako sini nga bahin nga sang pundo to nga subong nagkinagual to ya sa national scene. Damo na ang nag-resign. Hasta to ya si Executive Secretary Lucas Bersamin na ulamid ng pangalan niya sa 100 billion sini nga insertion. Pero nagahambal ya si Bersamin nga way ko na ialabot. No? Kag dipinsahan ko yung akon sini kauglingon. Di kabay pang diri iya sa bahin sa syudad sa Iloilo. No? Ang mga proyekto naton diri magkalatapos-tapos kag hindi makahalit imbis iya nga makabulig, no, sa aton sini nga mga kabumbo. Kaya muna dapat pilion naton yang makahatag sa aton sa nga bugal. No? Hindi kay kahoy-anan. Standby na sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Iban sini mga balita kag impormasyon, hindi naton patpat diri sa aton sini nga pagpangalagan tugyan naton sa iban sin Manusang Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Isimomot siya Blanco Ver gabilin sa imo sa manenay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio Bombo. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agud mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula ukon kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo!
Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agud makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sang salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agud makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag i-limit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas sang kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agud nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simpleng wala di Iloilo Billboard of Activities for November 16 to 22, 2025. Entertaining you has always been their top of mind. Kag silang natalana liwat nga maghatag sa inyo sa sininga Nobyembre 22, Sabado, sa Concert at the Plaza presents
The Technocrats Band, blasting off alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela di Iloilo Special Edition Mags, kag madamo pa nga iban ang iga parapol sa masuki sang Plazuela di Iloilo. Sa Nobyembre 23, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon nga i-remind ang mga lideres ang aton pungsod nga ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kunyelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ang The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kon pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masamig ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa iban nga anggulo agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahinas ang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student.
Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Fast Paradyo Bombo! Mayong hapon sa tanan oras sa Pilipinas. It is now 17 minutes after 2 o'clock. This is Tita Regine. Welcome sa Wednesday edition sang palatuntunan kahapon lamang program. Ano na kalapit ang Christmas? Check that. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Mga kabombo, 36 days to go before Christmas. Ilang tulog na lang. Bao, doon ito lang mapaktan, kag babatsagan. Uy, mabango na tagali kay masimbang gabi na kita. Good afternoon, kids sa liwat. Once again, this is Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat sa mga nagpaladala ng ilang mga istorya diri. Wow, na-overwhelmed gid ako. Thank you very much, gid. And to those man nga luyag, magpadala man sa ilang kasaysayan, mayroon man din sa mga istorya, you have two ways para mapalabot diri ang inyong mga stories. One, pinaagi sa pag-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Second, pwede nga sulaton ang mga stories sa gihapon and ipadala lang sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Or pwede gid nga maka-lagaw-lagaw diri sa syudad, hapit diri sa Sky City Tower, kag i-hand in ang inyong mga istorya. Alright, this afternoon, mag-enjoy kita another set of beautiful stories para sa inyo. Arin ang ato nga ambahanon. This is from Adrian Vicencio. Kiss Broken Hearts. Goodbye. Ini si Tita Regine, nag-aabi-abi sa inyo. Welcome sa kahapon lamang program. I thought you will forever be the brightest star for me, and I promise I will stay in love with you till the end. Times change to turn dreams, falling apart, gone somewhere. I have loved you more than I could. Baby, letting go deeply hurt. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday. Loved you, needed you, but never made you stay.
Loving too much hurts too much. The pain is here in setting free. Is this goodbye? I will say, be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday. Kiss broken hearts goodbye. All flame has to die. Forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday. Wala ng mga heartaches, so kiss broken hearts goodbye. Adrian Vicencio, oras naton. It is now 2:23 in the afternoon. Let's go straight sa pag-award sa aton nga prize, sa aton nga winner para sa promo 1-2 panalo. Promo sa week 2 kita, kag ari diri subong ang aton nga winner. 1, 2, panalo! Nakarating na bago mag-anim na oras ang ating winner. Eto siya. Yes, mga kabombo, heto siya. Naka-red. Pareho kami. Congratulations sa ating winner. Nagdaog sa 500 pesos nga cash plus limited edition sang radio sang bombo. Special draw ini siya. Ang iyang proof of purchase is Dr. Wong sa Sulfur Soap. Ang ating winner, taga Barangay Bonifacio Tanza, Iloilo City, kag ari na gid siya to claim her prize. Congratulations sa imo, Regina Ocate Gacho. Ma'am, ayong hapon gid. Mayang hapon man. Anong feeling naton nga winner ikaw? Nalipay gid ko kay the first time ko palang nakadaog man ko sang radio. So i-treasure mo gid na, ma'am, no? Sige, unahon ta na ibi, ma'am, ang imo nga cash prize, 500 pesos, pwede naton maisip. Okay. Bali, 100 peso, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, and 500 pesos. And I'm sure excited ka gid sa imo nga radio nga wala ina naka ano lang sa isa ka radio station. Pwede na tun ma-check, ma'am, ang imo flashlight, ang radio mo, ang LED light, kag ang mga channels sa radyo mo. Okay? Bali, sa light, bali amo ni siya. Nagasiga. Oo. Tapos sa flashlight, amo na siya. Wow, kasanag. Tapos sa channel, sa volume, sa on, amo sa siya. radio stations. Yes. Okay. So, it's working. Kag nagagana gid. Sige, ma'am, pwede na siya mapatay. So I hope this won't be the first time, ha? Kabay nga damo pagid nga mga chance nga makadaog ikaw diri sa 1-2 panalo. Anong imo nga mahambal sa imo nga pagdaog? Nalipay gid ko sa pagdaog ko subong sa promo sang Bombo Radio. Tapos ginaagda ko man ang mga iban nga magpadala man ko sa inyong mga product entry nga para mga product sponsor ni nga ipadala niyo para magdaog man kamo sang pariyo man sa akon. Alright. Before ka magbasta radyo, hindi lang ka by entries ang imo nga next time ihulog diri, kundi nga gina-invite ko man ikaw, hulog ka man sang imo kasaysayan para sa KLP. Who knows, mangin winner ka man. Alright? Okay. Sige, ma'am. Basta radyo. Bombo. Star FM. Star FM, it's all for you. There you have it, ang ating winners, si Ma'am Regina Ocate Gacho. From one winner to another, ari naman, magalawag kita sa ating winner for this hour. 1, 2, panalo! Narito na ang isang nanalo ng 1,000 pesos in cash plus gift pack.
Yes, sumatanginting na 1,000 pesos in cash plus gift pack ang pagdalon puli sa aton sa mga winner. Ang proof of purchase are Floretti Copan, 60 years old, taga Barangay Zone 1, Barangay Takas, Haro, Iloilo City. Congratulations, ikaw ang aton nga winner today, Merlinda Regulacion. Again, our winner for this hour, Merlinda Regulacion, sang Zone 1, Barangay Takas, Haro, Iloilo City. Winner sang 1,000 pesos in cash plus gift pack. Kadto ka na diri and claim your prize. And diri naman sa aton nga obligasyon sa aton nga ginakalingawan mga kasaysayan para sa sining nga hapon diri kita sa kahapon lamang program. We start with a story coming from Mansay, sa Kaingin, La Paz, Iloilo City. Dear Tita Regine. Mayong hapon sa imo kung sa makatapos ang KLP kag sa Bombo Radio. May mga kasaysayan man ako sa akong nga kabuhi nga daw hasta subong hindi ko gid malipatan. Tawagan ako kay Mansay, 66 years old, may ikaduha nga bana kag may bata nga 7 ka bilog. Tanan may pangabuhi na kag 14 ka bilog nga apo. Wow, kag may 1 ka bilog nga apo sa apo. So, apo sa tuhod. Sugdan ko ang akong nga kasaysayan sang bata pa ako. Naghalin ako sa pigado nga pamilya, kay nag-eskwela sa baryo, sakop sang Barotac. Nag-eskwela nga wala uniform, nagabag sang buri nga ginrara, nagachinelas nga katatlo nga ginatuhog sang alambre, kag may buho pa ang strap. Nag-eskwela ako grade 1, hasta sa grade 5, nga first honor. Apan sa grade 6 ako, nag-second lang. Tungod ang nag-first honor, amo ang may ginaintrahan kung ano nga activities. Kung mag-uli kami kun hapon, kung nagaulan, ginaputos kong akong bag sa plastic bilas ang abono, kung magpauli, hasta nga hindi mabasa. Ginabalunan ako sang parents ko sang 5 centavos, 5 centimos, ginabakal ko sang tinapay bala Tita Regine nga pandesal, tag-1 ka sentimo ang bilog. Abaw tita, ginabakal ko tanan ang 5 kag ipanghatag sa mga classmates ko. Kag abi mo, panawag nila sa akon, manggaranon, kay damo ako tinapay. Kag manggaranon pagid ako, kay nakita nila ang akon bag, tita nga himo sa bukog sang lubi nga may ribbon nga pink. Wala kami sudaan kung gabi, makita ko si tatay nga nagakadto sa drainage. Abi ko nagaano siya tita, gali, ginatandaan niya. Kung diin ang damo, nagahulag-hulag nga pantat. Kung kaagahon, ginapunungan siya, kag labugayon, hasta ang mga pantat, masako kag sagahon. Damo ang iya makuha, kag magbugtaw namon, magbugtaw kami, may luto na siya. May pinamalhan, may ginasal nga pantat, kag may sinabawan nga may lamhay nga tangkong. Ang inasal, amo ang amon ginabalon. Ang paksiw kag sinabawan, amo ang akon nga ginapamahaw. Wala ako sang isaway sa amay ko, kay puwerte kapisan tita. Gani, nag-graduate na ako, bilang 1 ka second honor. Tungod pigado, nagpanggarab ang amay ko, kagin alinas, hasta nga may ibakal lang sang akon nga bayo. Gahibi ako, tungod wala ako sapatos. Abi mo, nanghulam lang ako sa kilala ni nanay. Ay, oo gali. Ang obra ni nanay gali, sa balay lang. Nagararas ang banig nga buri, kag ibaligya kung may order. Tapos na ako sa elementary, kag nag-eskwela ako high school sa Barotac Nuevo. Puwerte pagid kami kapigado, pero ginaantos ko lang. Hasta nga makatapos. Abi kagamay-gamay gid sa akon. Magsakay ako sa tricycle, ginapapungko ako sa driver sa front seat. Ang pulungkuan balang nga gamay sa atubang, kag jess lang ang plete ko. Sang ulihi tita, tungod puwerte gid kapigado, ginpadayon ako sang nanay ko sa iya cousin, nga maestar. Pwede ko lakton pakadto sa eskwelahan.
Samtang dalayan ko nga lakat, naupod ang sapatos ko. Kauluya, kay kapila ako yung magkayad-kayad sa sapatos ko, kay ginakadlawan ako sang classmates ko, tita. Kada adlaw gahibi ako, kay daw ako na lang ang ila nakita. Hasta nakalabot, nga tapos ako first year, nagplano na lang ako nga mag-transfer sa sakop sang Zaraga. Dito, second year high school na ako, kay abi mo tita Regine, ang si Mansay sang una nga maniwang, kag malaway, nag-alam, kag nagwapa, kag manami ang lawas. Tungod gwapa ako kag maalam, kulas hapit anay, joke lang. Damo nga mga kalalakinan nga nagaalihid-alihid sa akon. Isa na, si Peter. Kada adlaw, may sulat ako nga mabaton, kag baw. Tita, mga prutas, star apple, ang violet pala, kanami lang tawon. Kung tani, hindi ko magbaton. Tungod wala man ako naluyag sa iya. Pero sining ko sa mga amiga ko, batunon ko lang, kanun ang kalanunon, istoryahon ang istoryahon. Tungod si Peter, maayo man ang kondisyon ko sa iya, nga batunon ko siya. Ang hambal ko, if your grades will be higher than mine, I will accept you. So tungod wala siya mahimo, nga hindi siya makalabaw sa akon, naguntat siya. Uy, tita, second year, third year, ara ako ga-school sa Zaraga National High School. Nag-transfer ako sa Sacred Heart Academy. Bilang fourth year high school na ako. Abi sa Pigado, gihapon, may maestro nga nagsagot sa ako niya tuition, nga maestro ginabayaran ni tatay kung makapatubas kami. Ang maestro. So, abi mo tita, high school na ako, hasta kabulig sa amay ko. Kami nga mag-utod, 2 babae, kag 2 lalaki. Nagabugtaw aga pa, alauna sa aga, nagapisaw-pisaw ang mata, nagabit-bit sang galab, gasunod makadto sa talamnan. Abi mo, tita Regine, ang style sang galabay, ang kahon sang humay, ginalibutan namon nga 5. Ginayayaan, hasta nga hindi makuha sang iban. Kay kun may yaya, ti buot silingon, may tag-iya na nga nagagarab. So, mag-abot ang alas 5 sa aga. Gauli kami nga 4, maligo, kag mamahaw, ilis, kadto sa eskwelahan. Si nanay lang ang gadalas ang pagkaon ni tatay, kung sa diin nga talamnan. Pag-abot naman sa hapon, mailis naman kami, abat kay tatay. Kag malinas naman, kay wala pa sa thresher. Abaw, tita Regine, nagadulugo ang dapadapa ko, kay ti matalumang humay. Nagahibi ako, kay nagadugo ang tiil ko. Ti isang luhi, nagsuksok ako sang tennis. Gani, nag-okay-okay na. Sang 4th year ako, uso pa ang CAT, nagakagabihan ako puli. Agyan nga wala na ko sakyan, hasta nga nag-agi ang bagon nga ginakargahan sang tubo pauli sa amon. Ginpasakay ako, pero nakulbaan man ako tita, tungod ang driver lang kag ako. Basi i-rape niya bala ako, haw? Pangamuyo ko hasta nga nakalabot ako sa amon baryo. Kung kaisa gapuli ako nga panglaktod sang katubuhan, wala tuo ang katubuhan, madulom, nagasulod sa ulo ko nga basi may aswang. Bawabi mo tita, nung ideya ko, nagadalagan nga ang tiil wala ga dapat sa lutak, kundi ang punta sang tudlo ko sa tiil. Hasta hindi kabati ang aswang. Pag-abot sa kilid sa suba, nagasinggit ako sa tiyo kung utod ni tatay, nga lantawon ako kay basa ilumsan ko sang aswang. Tita Regine, katapos man ako sa high school, pero damo lang ako may ginagyan, nga daw hindi masarangan, pero nakaya ko man. So, hasta na lang diray, Tita Regine, and God bless and more powers na imukag sa imo programa. Ari matud ko nga pangalan, pero ihinago na lang ako sa akon nga hayo nga si Mansay, sang Kaingin, La Paz, Iloilo City. Sa dason lang ang part 2, part 3, kag part 4. Okay. Sa liwat, Mansay, sang Kaingin, La Paz.
Mansay, aba, kaluoy man to kay Peter. Grabe man yung imong challenge yung inabuhi sa iya. Pero sayang man si Peter, no? Tanigin sige niya lang yung iyang eskwela. Amo to kambal mo sa iya. Ati kung malabawan mo ko, posible gid no? Kung yung take niya man seriously. Pero siguro kanubot lang gid sa confidence level sad to ni Peter. Pero ang lalaki, tinaguntat gid siya iya. So nadulaan na siya sa inspirasyon at the same time. Pinapektuhan po ang iyang pag-eskwela. Pero sige lang Let's hope si Peter Subong sa a happy life. Happily married man siya. May kaugalingon yung pamilya nga iya. And just like you, happy man. Sige wait can be ang parts 2, 3, and 4 ng imong story. Salamat gid Mansay sang Kaingin Da Paz, Iloilo City. Oras naton 2:37, magabalik kita with another story para sa inyo. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot ikaw sang tubig bisan sa panahon sang tig-ululan. Ikaw ba lang nakatoka nga magtigang sa balay? Ginaula mo lang bala ang tubig nga ginagamit mo para sa pagkili sa bugas? Tipuna bala ina kay mapuslan pa na sa iban ilabi na sa mga tanom. Nutrient-rich ini nga tubig kag masadyahan gid ang mga tanom kung ibunyag mo ina sa ila. Bisan na ginagamit mo gani sa paghugas sa mga lulutuon. Kangay sang isda, pwede mo gid ina mapamunyag. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Pila ka brain benefits sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chest makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sang COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps kag wala. Kita ka din naman kita sa sulat ni Nanay Flor sa Santa Barbara. Palangga kong Inday Regine. Sa oras mabasa mo ang akong sulat, kabay payara kagid sa maayong lawas, kag maayong panghuna-huna.
Inday, nagasulat ako sang akon malawig nga sulat, nagatulo ang akon luha. Bangod sang kamatayon, sang akon apo, maginkuha gid sang Ginoo. Gayara pa sa hubin nga pang-edad. Inday, ang apo ko nga ini, tagunta lang kay Nonoy, nga nagaedad sang 22 anyos. Kag manugtapos na tani siya sa Abril nga ini, pero ginatawag na siya ni Lord. Inday, wala gid kahibalo ang nanay, nga may nabatsyag na ining si Nonoy. Mahapo ang iya nga pagginhawa. Kag wala man inday pag-ubo. Insa nga hinali lang siya nagluya, nga wala na sang kusog. Nadeparahan sang iya nanay, nga nagaparamatay na lang siya. Ano noy, ang imo ginabatsyag, nga maluya ikaw? Siling niya, Nay, basi mapatay ako, kaya hindi ko na inimadala ang akong ginabatsyag. Dayon nila pailisan, kaginabas ang iya magulang pakadto sa karsada, kay man mga tunga man ka kilometro, hasta nga makaabot sa karsada. Gindala siya sa hospital, malapit sa Banwa, kag dayon admit siya, kagang finding silent pneumonia. Tama kahapo ang iya na batsyag. Inday ibalik ko ako ni istorya sang wala pa siya magbatsyag. Siling niya kay nanay niya, Nay, kung mag-graduate ako sa Abril nga ini, hindi mo ang pag-utdan ng buhok mo, Nay, ha? Kag duhagid ka mo ni tatay ang maubay sa akon. Siling ni nanay na, oo yari kami ni tatay mo maubay sa imo. Balan mo inday, agot ini nga bata nila. 12 ang ila bata, kag amo ini ang agot. Inday, samtang diri na sa hospital, ginahapo gid ang iyang pamatsyag, kag nagatirik ang iya mata. Ginsaylo siya dira sa Iloilo, kag duha lang kagabi, kag mabawian sang hulam nga kabuhi. Gindala siya sa morgue, kag ginkuha sa funeraria. Inday, tama gid kasubo, kay palangga siya sang iya mga classmates sa Lynn Elementary, high school. Tama gid siya kapalangga. Kapin pa sa college siya, dira sa Isat. Ambi mo inday, nagatulok lang ako sa mga classmates niya nga nagaduaw sa ilabalay. Nagatulo man ang akon nga luha. Wala sang isa sa ila nga wala gid paghibi. Samtang ari ako sa bungi ka kortina, gindapit sang ila maestra, kag papungkuon sa siya sa ila tupad, kag magpangadi sila nga ara ako sa ila luyo. Amo iniinday ang among nga sitwasyon adlaw-adlaw. May mga bisita nga mga classmates ug mga amigo niya nga nagadaraw sa iya. Handa ang tissue paper nga ipahid sa ilang mga luha. Isagid kabulan ang haya sa ilabalay kag ilubong. Naubos gid ang luha sang iya nanay kag tatay nga manugtapos na daad sa pagtuon kag magtaliwan siya. Sa iya mga amigo kag mga amiga, anhon mo kay gusto ni Lord nga maupod na sa iya. October 5 ang paglubong sa iya, kay napatay siya sang September 6, 2025, so sinila nga tuig. Masubo inday kay may musiko nga nagaupod sa patay. Subong, wala pa ako makakadto sa ila balay, kay husto man ako maghigda sa balay, kay nang masakit na ako. So hasta na lang diri ang akong sulat, basi kon nakapuy ka na. Madamo iya salamat ang matinahuron Nanay Flor sa Santa Barbara. Well, sino hindi manugunan, no? 22 anyos pa lang, and he has so many friends. He must be very well loved sa iyang mga classmates, elementary, kag high school, and of course, kamugid, no? Nga iyang pamilya, but you are right. It is not in our hands. Ara sa Ginoo, no? Kung saan niya kita nga luyag nga tawgon, yes lang no? Kag batunon lang naton. Although nga masakit, and we keep on praying sa aton nga mga pinalangga nga mga beloved departed naton. Salamat gid sa imo again share diri sa sining nga hapon ang aton nga letter sender si Nanay Flor sa Santa Barbara. Let us proceed sa third story naton sa kay Happy Ma'am Sangharo. Medyo masubo atong una kay Nanay Flor. Let's hope happy ang iya ni Happy Ma'am Sangharo. Ma'am gidyang as in ma'am nga maestra. Dearest Tita Regine, panamyaw, maayong hapon sa inyo nga tanan, dira sa Bombo Radio, kung sa tanan nga nagapamati sa kanginan, ilibinigid sa imo Tita Reg.
ang imo programa dalang pan sa mga nagakasubo, mahimo man nga dalang pan sa mga tawo nga nawad-an sa paglaom. Ilibirigid problema sang paghigugma. Ang last ko nga sulat, ginbasa mo sang August 6 ug August 28, 2025. Karon ang akon kasaysayan, bahin nini isang pigado nga pangabuhi, lakip na ang edukasyon. Pigado gid ang amon pangabuhi. Ikaduha ako sa siyam kami nga mag-ululutod. Gina-picture out ko ang pangabuhi namon sang una, daw hindi gid masayran. Tita Reg, ang obra ni tatay pamanday. Kung wala gani, panagat. Si nanay, naghihimo sang banig nga ibaligya o kung nag-aalsa sang baligya sa mga tawo, kag ilibod, para makaremedyo man. Sa edad ko nga 14 anyos, grade 5 pa lang ako, kay permi lang ako nag-absent. Tita Reg, kabudlay kung magulang ka. Tanan nga obra, akon, panglaba, bantay sa mga manghud, amuina nga atrasado ang akon nga pag-eskwela. Gusto ko kuntani nga tapuson ang akon nga pag-eskwela bilang grade 6, pero wala sila sang ikasarang. Daw marebelde ako. So nauna ko, kung ako ang magpamana sa ulihi, tingwaon ko gid, kapaeskwelahon ang akon mga bata para hindi magugtas pareho sa akon. Sa tago lang, ginabasol ko si nanay kag tatay, nga ilagid ginpadamo ang ilabata para nga matuman lang ang akon handom. So nag-working student ako sa isa ka pamilya nga may maayos ang pangabuhi. Nag-obra ako, wala lang sweldo, pero sabat nila ang tanan ko nga mga kinahanglanon. Sa kaloy sa mahal nga Diyos, nakatapos ako sa elementarya sa edad niya 15 anyos. Pag edad ko sang 16, ginpa-enroll ako ni Lola sa isa ka private school, kag hasta lang dira. Diri nagumpisa ang akon nga love story. Kay may nakasiplat sa akon nga soltero, 18 anyos, college student, nag-eskwela diri sa Iloilo. Tambi man lang ang amon barangay. Kung mag-atubangay kani kami, mga labay-labay ang amon ginaistoryahan. Paagi sa pagsulat, iya ginpautwas ang iya nga paghigugma. Sunod sa iya, first love ko nun niya ako. Amo man ako, first love ko man siya. Kay siya ang una nga tawo nga nagpahayag sang iya paghigugma. Abaw. Pero wala akong magsalig, kitama kalayo sang diferensya sang amon sitwasyon sa pangabuhi, ilabi na sa edukasyon. Paagi sa sulat, ginbaton ko ang iya paghigugma. Pag edad ko 17 anyos, nagtambay ako. Padayon siya nga nagasulat sa akon, pero wala ko na siya ginabalusan. Kaya nakamarasmas ako na hindi kami bagay. Pag edad ko 18 anyos, may naghagad sa akon nga maobra diri sa Iloilo sa sulod sang balay. Ang akon amo may talyer, kag diri ko nakilala si Edmond. Hindi niya tunay nga ngalan. Isa siya ka mekaniko. Iya ako ginpangaluyagan sa sulod lang sang 3 ka bulan, kag naghisugot kami. Tungod kay maayo man ang amon amo, ila kami ginpatigayon nga makasal sa civil, kag hindi sila gusto nga abusuhan ang mga babae. Nag-estar kami sa sulod sang compound sang amon amo. Sang wala ko ginpaabot, may nagpanagbalay. Sang akon pagwa, ang ex-boyfriend ko, si Benny. Hindi niya tunay nga ngalan. Ipamangkot ko siya kung nga natutulan niya ako. Ang iya sabat, nagpangayo siya kay nanay sang akon address. Gikumusta niya ako. Ang sabat ko, mayo man, ari, may bata na kami ni Edmond. Nga ano pa man, nakagidya, wala mo ako ginhulat. Malaan mo nga nag-eskwela pa ako sa tuwatiun. Subong, graduate na ko, siling niya. Ang sabat ko, bisan hulaton ko man ikaw, hindi na pwede. Kay klaro, nga hindi kita bagay. Kag mahuya man ako. Ang iya sabat, ako ang may gusto sa imo, hindi ang iban. Wala na kita sang mahimo. Salamat na lang sang matuod mo nga paghigugma. Kag pasensyahan na lang ako. Nagpauli si Benny sa amon lugar. Sugod sadto, wala na gid kami magkitaay. Sang ulihi, nabalitaan ko na lang nga isa siya ka principal sa amon nga lugar. Tita Reg, wala man ako maghinulsol nga si Edmond ang ako na pamana. Kay responsable man siya nga tao.
mapisan, mabinalanggaon sa amon mga kabataan, kag sa akon man. Kay nagapasalamat kita ko sa Dios kay iya kami ginbuligan. Natuman ang akon handog nga paeskwelahon ang amon mga kabataan paagi sa amon nga paghimakas. Subong may maestra na kami nga bata, ang isa nakatapos man sang komersyo, ang isa HRM, ang isa computer secretarial. Tita Reg, tama na niya. Kay do kalawig na gid sang akong sulat. Sumadamo ining salamat sa imong pagbasa. Sorry gid. God bless you ang matinahuron. Happy Ma'am, Sangkubay Haro, Iloilo City. Sayang man si Benny, no? So, but all those times, ikaw gid gali iya ang ara sa iya nga heart. Kaya kita mo ginbalikan niya gid ikaw. Kung baga ginpreparar niya lang gid ano isang maayo ang iya nga kaugalingon para nga pag-atubang niya liwat sa imo, ready na siya. Pero na-shock gid siya nga ti ikaw ya, may ara ka na sang bana, may ara ka na sang anak. That means, no, you are not meant for each other. But nami man, no, ang imo nga napamana nga si Edmond, because siling mo, mapisan, mapinalanggaon, kay nagabuligay ka mo. Kag mabakas sa inyo yung pagbuligay, ang inyo nga mga kabataan, may mga kurso. Okay? So that means, no, successful ang inyo nga marriage, kag you have been so very supportive sa inyong mga kabataan, especially sa ilang education. And they're very lucky for having you. Sige lang, principal na gali si Sir Benny Subong. Let's hope happy man siya sa iya nga pangabuhi. Salamat gid sa imong share sa sini nga hapon. Remain happy. Happy Ma'am, Sangkubay Haro. Oras naton, it is now 5 minutes before 3 o'clock. Magapanumbalik ang KLP. Pagkatapos, ang pila ka mga importante nga mga pahibalo. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras sang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas. Pwede pa, another story coming from student mom of Lambunao. Dear Tita Regine. Salamat kag 2 PM naman, makarelax-relax naman kita kag mamati sa mga istorya ni Tita sa KLP. Ti, ready na kamo? Damo bala ako istorya subong, binaklan ako ni Girls sa Reader's Digest, 3 gid, kag ubos ko basa yesterday. Amo na, wala ako kasulat letter ko sa kahapon, kay bilog nga aga ako nagbasa. Nanamian ako sa istorya about kindness. Subong nga ginabalik na sang DepEd ang subject nga GMRC, very timely gid ang akong story nga ini. Pero manan ko nga kitang mga nanay ang dapat magtudlo sa aton mga anak sa mga maayong pamatasan. Sa balay pa lang, bisan wala pa sila nag-eskwela, ginapaanad na naton ang kabataan sa maayo kag hustong pakikisama sa mga tao, hindi lang sa miyembro sang aton pamilya, kundi labi pagid sa iban.
Mangin sa balayman, sa school, sa komunidad, o diin pa man kita makakadto, ang kindness, helpfulness, kag thoughtfulness for others, ang aton armas to win friends and to show others that we really do care. Tani makakita kita sa mga pamaagi kung paano kita makaserbisyo sa aton family, friends, kag neighbors. Story 1, Bathed in Kindness by Leon Logothetis. Si Leon Logothetis circumnavigated the globe sa iyang yellow motorbike. Wala siya balon. No food, no money, no place to stay. Intentionally, depending on the goodwill of others. Ay, tuod. His ground rules is that he could accept offers of food and lodging, but not money. Gusto niya nga mag-reconnect sa kalibutan and in some small ways, help others reconnect too. He has ridden all the way to New York, then across the Atlantic on a container ship. Some days and weeks were far rougher than others when it seemed that no one would lend him a hand. Sa India, madamo nga tao ang na-meet niya. All of them also looking for a certain something they would like to find out. Nagsakay siya sa isa ka baroto owned by a man named Dilip. Ara sila sa ilog sang Ganges, one of the holiest rivers in the world and also one of the dirtiest. Madamo siya nakita nga mga patay nga sapat kag basura nga nagalutaw-lutaw sa tubig. Siling nanda, taking a bath in the Ganges can cleanse yourself of all your pain and sufferings. Amuni ang pagpati sa mga taga-diri. Ginpamangkot ni Leon si Dilip. Nakapaligo ka na bala diri? Aba oo, sabat ni Dilip. Nabilong siya sa lower castes in India. Pero bisan hindi siya isa ka dalit or untouchable, ginakabig niya na being a riverboat driver was nearly akin to being a king. Nagapati si Dilip nga swimming in the Ganges will purify your karma. Ginhagad ni si Leon nga maligo sa Ganges. Hindi pa tani si Leon, seeing the water is not clean, pero sang lumusong na sila ni Dilip, nagbalik sa iya panamduman ang mga nabasahan niyang istorya na tuhoy sa mga Greek gods and goddesses, kag mga heroes nga nag-travel across the Ganges in Charion's boat, sanday Heracles, Orpheus, Dionysus, kag Odysseus. Ginbless siya ni Dilip, samtang nagapaligo sanda, nagkapit kamay, kag nangamuyo. Two men from different sides of the world, standing together in Ganges, cleansing their souls. Sang gabi, nagstay si Leon sa balay ni Dilip, kag na-meet niya ang wife sini nga si Darmin, kag ang ila duha ka bata nga mga lalaki, si Amrit, 5 ka tuig, kag si Ashes, 2 ka tuig. Naguntat eskwela ang duha, kay wala sila kwarta. Mahal ang education sa India, kag hindi sila ka-afford. Sang sunset, naglakat-lakat si Dilip kag Leon sa higad sang Ganges. Nakasiling si Dilip nga siya na lang ang nagatudlo, nagateach sa duha niya nga bata sa gabi, kay wala sila kwarta to send them to school. Diri nag-offer sang help si Leon. Willing siya nga padalaan sang kwarta ang duha ka kabataan para sa ilang schooling. Do hindi kapati si Dilip sa offer ni Leon. Nakahibi siya, kag naghag kay Leon sa dako nga pasasalamat. Amo man ang iyang asawa nga si Amrit. Nagapasalamat si Dilip nga may maayo na nga palaabuton ang duha niya kabata nga hindi maparehos sa iya nga isa ka imol nga riverboat driver. Subong, nag-eskwela na si Amrit sa isa ka best school in Varanasi, a city on the banks of the Ganges in Uttar. Ang agot, si Ashes, will also attend school when he is old enough. The end? Well, Leon believed that by sowing kindness to others, he is spreading good deeds. Maybe because he believes nga Dilip and his family will also try to spread the kindness that they received from him. We reap what we sow, and to reap a good harvest in our life, we should sow seeds of goodness and kindness. A buried seed brings fruit. A selfless life reaps an eternal harvest.
God will be pleased. When we obediently play our essential part sa iyang plano, when we give ourselves fully to the work of the Lord, we will find value and meaning in our service as it brings glory to God and draws others to Him. Wherever God places us, whether in our homes, sa place of work naman, or just being with other people, makahimugid kita, no? Deeds of kindness and service. So mga nanay, start in your homes, in your neighborhoods, in school, or wherever you are. Good luck to all of you. Tell us what happened. Write it to KLP, and we would like to hear from you very soon. Bye-bye to all. Happy weekend. Hindi pa weekend. Happy weekday. Happy midweek. And God bless sincerely, Student Mom of Lambunao. I truly agree. You reap what you sow. So if it's kindness, kindness would be brought back sa imo. And kanami lang, no, if nagasigi-sigi bala, no, from one person to the other, ang inang pagtanom sang seeds of kindness, and magalibot sa aton tanan. And all of us, sa aton nga heart, we would only want, no, to do goodness, to do kindness para sa ibang nga mga tao. Hasta nga mag full circle, touching the lives of others in how small ways we can do. Kanami sa imo gin-share diri sa aton, no? So maybe that's one of the purposes nga nangin amo adto si Leon nga sa iya nga pag-venture, mga libuton, ang bilog nga kalibutan with nothing. Kag madepend lang siya sa kaayo sa mga tawo, never nga magabaton sang kwarta. And then he found that family, kag siya gid gali, no, ang mga instrument para nga mag-ayo ang pagpangabuhi sa sininga family. And so let's hope nga ang the goodness would keep rolling sa heart sa ininga family. And I'm pretty sure, ha, nga magapadayon gid. Salamat gid sa imo. Very beautiful story this afternoon, Student Mom of Lambunao. Sa inyo man nga mga istorya, mga kabombo, ginahulat ko lang through email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sa inyong pagsulat. Sa kahapon namang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sa ating liwat, yung Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share. 36 days na lang, kag Pasko na. Balikay kita tomorrow. I'll be seeing you again, mga kabombo. Nagahulat na ang mga dramas, Toyang Ermitanya, Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Madaming salamat sa inyo. Sige hapon, ininyo nga alagad, si Tita Regine, para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.